Helo, croeso cynnes ato ni I Fanc yr Eglwys. Gwlyb a dweud y lleia. Ie, dyma I chi gartre Pencampwyr presennol uwch gyngor Cymru, Llanymddyfri, co nhw yn ymarfer yn galed tu ôl I fi. A chwa be, maen nhw wedi cael dechrau da iawn i'r tymor hefyd. 15 pwynt o'i 3 gêm gynta. Ond mae gan I gwrthwynebwyr nhw heno, Caerdydd, bwynt I brofi hefyd. Ar ôl colli'n erbyn Llanymddyfri yn rwng derfynol y gystadleuaeth hon ar barc yr arfe, diwedd y tymor diwetha. Pob yn barod am rownd derfynol yr Indigo Prem. Rhwng y ddau dîm ar ffenol a frig y tablw. Caerdydd a Llanymddyfri. Cup final, mae rhywbeth yn digwydd, a ni'n hyderus iawn. Nath fi'n credu hanner y dred o lawr I Caerdydd. Warren I bylchu, I bas arall I Rhys. Y cais gyntaf o'r ornets gan Lee Rhys. Diwrnod gret, popeth wedi crico, neis I roi perfformio mewn fel la yn erbyn Caerdydd. Oedd Llanymddyfri yn dda iawn ar y dydd, ond oedd ni ddim yn gallu cystadlu gyda nhw. Warren wedi bylchu, Lee Rhys wedi croesi, o Llanymddyfri wedi ffrwydro gyda'r eisteddle. Nethon ni reoli'r rhan fwyaf o'r gêm, yn y diwedd oedd yn bach yn rwydd. Pencampwyr, yr Indigo Prem, ydy Llanymddyfri, y porthwyn sydd yn dathlu. Mae yna Pencampwyr newydd sbon. Dydd arbennig i'r clwb, i'r cymuned. Mae pawb sy'n cysylltiedig ar clwb rygbi Llanymddyfri. Roedd yma ni moyn na unrhyw beth. Cadw'r trws i'r nod. Ni'n disgwyl mlaen am trio wneud eto. Ie, mae wastad hwyl I gael pan mae'r ddau dîm yn cwrdd. Llanymddyfri yn croesawu Caerdydd, ein gêm fyw ni ar eich cyfer chi heno. Ie, croeso cynnes ato ni, mae'r glaw wedi dod I ymuno gyda ni heno, treni mawr, ond fel o'n i'n gweud, hwyl I gael pan mynd I fan hyn, hwyl I gael yng nghwmni'r ddau yma hefyd. Cyn fachwr Llanymddyfri Ricky Guest a hefyd Steff Hughes, capten y dreigiau. Croeso mawr y ddau ohonoch chi. Cyn bod ni'n mynd ddim pellach, Steff eisiau falle gliro pan bod bagiau mawr dan dylygydu. Mae rai ni wedi llongyfarchiadau, achos aelod newydd i'r teulu. Ymuno efo'r cwn sydd gyda ti'n barod? Ie, na gyda ni babi 9 wythnos yn ôl nawr, so mae wedi bod bach o whirlwind, ond profiad yn hygoel, so na, really special. Alla ti di amseru hwnna bach yn well? Galla ti pre-season? Ganol pre-season, dim cysgu, ddim ideal. OK, wel, llongyfarchiadau mawr I ti gan bawb fan hyn. Ricky, Pencampwyr presennol uwch gyngor Cymru, mwna'n deitl bach neis yn dywe. Be ydyn ni olygu I ti yn bersonol, i'r clwb hefyd, a falle hefyd i'r ardal ma'n ehangach? Ie, I fod yn deg, oedd y dre yn orlawn ar ôl I ni ennill y Pencampwyr. A hefyd, I fi'n bersonol, oedd e'n ffordd dda I benni gyda'r clwb. Ond hefyd, i'r hyfforddwyr, lot o gwaith wedi cael ei ddod I mewn a'r clws yn nhw gatre, oedd e'n peth pwysig dros ben. Joio mas draw. A gallai ond ychmygu'r dathliadau ddilynodd. Wel, co ni, beth sy'n digwydd fan hyn gweithio ni? Wel, na'r crowd oedd yn cwrdda ni pham daethon ni wrth y bus ar ôl yn ôl y Gaerdydd. So hwnna oedd y dechreuad o'r diwedd, really. Pawb yn joio cwmni hunain a cysgu yn y clwb ar hyn diwedd. Ie, sawl noson yn y clwb? Dim ond un I fi, ond nath rai o'r boes trwyddo, wel, gaethon ni cwpl o penwythnosau trwm ar y cwrw ar ôl ni. Chwarae teg, pa mlaen mae rhaid yn dos e? Steff, sgwn ni pwy fyddi di yn cefnogi heno yma, achos o edrych ar y tîm na, mae'r brawd na yn chwarae. Ydy, na, neutral I fi yno, fi ma I gwylio good game o rygbi, ond na, mae'n gret I fel yn ware, mae'n mwynhau chwarae gyda clwb Llanymddyfri, a mae'r tîm ar ôl fe yn gweithio dda, mae'n chwarae dda fyd. Pwy sy orau gwed? No, OK, paid ateb hwnna. No, gwell pido. Maen nhw'n gweithio fi gyda llaw cyn y gêm, oedd na curry a chips yn cael I fwyta yma. Ydych chi, sgwni, mae'n edrych yn curry a chips da hefyd. Chi'n cofio hwn o llynedd? Bli curry a chips cyn y gêm, hwnna bych chi'n cael ar ôl, neu? Ie, crac, gesti, ffefra gesti, wel, enjoyo hwnna. Siwr, diolch fawr iawn ti. Gys ti dy tycol am yna, yn do. Ti'n yco curry a chips, dy ti? O, fi heb bita dim ers. Fi'n bod y diet fan hyn. Os ti'n gweud, pa blai.
I fod falle ychydig mwy o ddifri o bach y Caerdydd, mae eisiau canlyniad yn nhw heno, dos e un gêm gyfartal, un buddigoliaeth, colli un hefyd. Maen nhw'n y lle peryglus yn y tabl yn dyn nhw, Steff? Ydy, maen nhw, a ni ddim yn gwella gyfarwydd a gweld Caerdydd yn y man nawr tabl, a fel mae'r gyngor yn mynd nawr pa mor gystadleuol y wedig y 5 tîm ucha na, mae'n bwysig bod nhw'n cael buddigoliaeth yma heno i cadw nhw ynglwm â hwnna, achos nad ydyn nhw, maen nhw'n mynd i dechrau cwmpo tu ôl rhy bell. Wel, beth am i ni gael cibolwg te ar y tabl te? Achos, o'n i'n sôn yn gynharach Llanymddyfri y dechrau perffaith iddyn nhw, 2 buddigoliaeth, 15 pwynt ar y brig. Yr unig dîm arall sy'n wedi colli gêm Casnewydd, ond dim ond 2 maen nhw wedi chwarae. Ac yna yn yr 8fed safle, Caerdydd, ennill un, colli un a 1 gêm gyfartal iddyn nhw. Wel, beth am i ni ganolbwyntio ar Llanymddyfri am bach fydd yn plesio Ricky fan hyn. Lee Rhys, y mewnwr, tipyn o brofiad gyda fe'n chwarae yn yr uwch gyngred. A chwa be, mae e'n dipyn o dalent hefyd. Lee Rhys. Y gic gan y fo, mae'n ras rhwng y fo. A Morris pwysig yn y gynta. Lee Rhys. Mi'n rhoi gorau yn y gyngor a wedi bod yn wario o'r safon am amser hir. Yn gwthio unwaith eto, bylch yn effeithiol, Lee Rhys. Never seems to have a bad game. Anodd i weid beth mae Lee mynd i wneud nesaf. Mae'n sa'n siŵr mae Lee wastad yn gwybod beth mae fe mynd i wneud nesaf. Lee Rhys wedi croesi. Mae eisiau creu unrhyw beth o dim byd, felly mae'n chwaraewr gwych i ni a wedi bod dros y blynydde. I've gofio Mae'r o chwarae gyda Scrappy, y chwaraewr gorau yn yr Indigo Prem am y 10 blwyddyn diwetha byddwn ni'n dweud. Ie, mae'r glaw wedi dechrau cwmpo, fi'n cael cwmni Lee Rhys. Lee, chi wedi bod yn y clwb am blynydde nawr, pa mor bwysig oedd ei tîm personol i ennill Pencampwriaeth blwyddyn diwetha? Fy'n blwyddyn special iawn i fi. I've just neis i ennill unwaith cyn cwpla, so fwna target fi, so fi'n neud e nawr, so fi chi'n relaxo tymor bach fwy o enjoyo'r games. Ie, gret. A yn amlwg chi wedi dechrau tymor yn wych blwyddyn hyn. Beth sydd wedi gweithio chi a beth chi'n edrych ar ymlygu yn y gêm heno? Ni'n neud pethau naturiol, so chwarae gyda pel, digon egni, cadw pel arno. Boys ifanc yn dod mewn, neud nhw'n rili dda, so mae cymysgu lan gyda'r bobl henach a bobl ifanc yn mynd yn dda. Briliant, diolch yn fawr ti a pob lwc am y gêm. Ni jyst mynd am dro, mae boys Llanymddyfri yn canol fel lan. Yn amlwg mae'n mynd i fod yn gêm tactegol iddyn nhw, mae'r tawydd yn dechrau dod mewn sy'n felly ddim cweit yn chwarae i'r ffordd maen nhw yn licio chwarae yn tactegol. Harry, os 2 funed y ti, gael quick chat dyn ni, diolch. Ni'n siarad am y gŵr cyn y gêm. Pa mor bwysig mae'r amodau yn, chi'n licio symud y bel yn amlwg i ti fel asgellwr yn y tywydd, beth sy'n i ti heno? Wel, fi'n cyd i wneud pethau syml. Mi fi bydde dal bel yn yr uwch yn pan ni'n cico a chwarae yn y manna iawn y ca. Felly, bydd rhaid i newid ateidiau blwyddyn heno, achos bod e'n wlyb. A faint ti'n joio chwarae yn y tîm? Ti wedi bod mor allweddol y tîm blwyddyn diwetha yn amlwg yn ennill y gyngrair. Ti'n edrych mlaen am tymor cryf eto? Ydw, ie. Mae wedi bod yn 3 gêm da gen i dechrau'r tymor, so fi'n dod i wario i'r Drovers, so mae'r ffordd ni'n wario yn siwto fi fel asgellwr, so ie, fi'n edrych mlaen am y tymor. Briliant, diolch yn fawr am yr amser. Ie, diddorol iawn i weld yn tactegol fel mae'r gêm mynd i weithio mas a gewn ni weld pa mor effeithiol mae Llanymddyfri mynd i bod yn lledu'r bel. Wel, ni'n cael cysgodi gyda'r ymbarels, ni'n lwcus fan hyn. Ricky, clywed Lee yn siarad fyna, mae'n dipyn o chwaraewr yn diwe. Sut berson yw e? Ti'n nabod e'n dda ia? Fel chwaraewr i ddechrau gyda fe? Fel chwaraewr, mae'n onest i fod on, gyda'i hunan a gyda'r boes. Sa'n credu bod e'n gwybod beth mae'n mynd i nesaf, felly sy'n gobeith yn neb arall gwybod, ond mae doniau gwych gyda fe. Mae ddwylo a'i cicio yn wych a hefyd, y ffordd mae'n rhedeg ar y bel, mae fe'n danserus dros ben. A fel person, mae'n edrych fel tipyn o gymeriad? Gargos i gyd? Odi, mae fe'n tipyn o gymeriad, dwp fel brwsh. Ond odi, mae'n boi net i fod dig. Dwp fel brwsh. Dwli ar hwnna, reit te. Mae Steff yn dal i grwydro, mae mwy o gwmni dy fe. Yeah, dwi yma gyda Steve Law. Steve, a repeat of the final last year. How important is this game for you boys here tonight? Yes,
it's important in the context of this season. It's important because of the manner in which we got beat. Llandovery was just a different class to us on the day, and it is forgotten about in one way, but it's in the back of your mind that hopefully we can get a better performance because we're disappointed with ourselves, really. Focus on ourselves and our standards. So that's what we're looking to achieve today, is a better performance and far more competitive game. Yeah, great. The forecast is supposed to be quite wet here tonight. Have you spoken about that in the week? How are you going to manage those conditions? Pretty ironically, through circumstances and injuries, we've got 4 second rows in the side, 2 in the back row, 2 in the second row, and a hooker in the back row. So, no, on a serious note, that is true, but on a serious note, we've already thought about it, and we're going to put contestable kicks up to the back 3. That's in our plan, and long and on, and just hopefully Llandovery doesn't play the conditions that well. Brilliant. Thanks for your time, Steve. Diolch yn fawr. Wastad yn meddwl bydde fe'n chwaraewr poker da. Dwi wyneb ddim yn dweud rhyw lawer yw e. Reit, beth am i ni gael gair gyda Tom Haberfield, mewnwr profiadol Caerdydd, arfer bod gyda'r Gwylch tan rhyw 4 blynedd yn ôl. Tom, thank you for joining us mid-warm-up. Good to speak to you. We've just been talking about your opposite number tonight, Lee Rees. Some fighting talk. Ready for the battle of the number 9s? Yeah, he's obviously a key figure for Llandovery. A lot of things come through him, so I suppose a little bit of our game is to take his attacking game away from him. So it's going to be a big performance for us, really, to keep them in their half so we can't come into our attack area. Tom, rookie guest, how are you? Hi, you okay? Yeah, good, thank you, buddy. Just from your personal point of view, when you mentioned there now how influential Lee Rees is for Llandovery, you're a pretty influential figure from Cardiff. What are you looking to impose on the game yourself tonight? Hopefully just a little bit of leadership, really. There's a lot of players out there who, especially now, they're a lot more skillful than me, a bit faster than me, and a better ball carriers than me. So hopefully I can just direct the boys and they can do what they're good at. So it's just a bit more, leadership from me and let the boys flourish with their talent then. Tom, brilliant stuff. We'll let you get on with your kicking. Diolch yn fawr iawn. Pob lwc. Thank you very much, diolch. Wel, dim gêm i Gymru'n Nghwpan y Byd y penwythnos yma, ond mae yna ddigon o gyffro i ddod. Jonathan yn byw o Ffrainc nos Iau nesa am 9 o'r gloch. Yna fe fyddwn ni'n edrych mlaen at y gêm fawr yn erbyn Georgia am 8 nos Wener, ac yna ddydd Sadwrn. Wel, y prif gwrs i chi, Cymru yn erbyn Georgia. Ond nôl at heno, a mae pawb di cyrraedd nôl yn y studio, a mae Euros Evans, hyfforddwr Llanymddyfri, di ymuno gyda ni hefyd. Beth yw'r negeseuon yn y stafell newid cyn y gêm yma? Mae anffodus, mae glaw wedi cyrraedd, so mae tyrogaeth yn bwysig iawn nawr, a trio cadw meddiant a creu pwysau. Ie, pwy sy'n hapusau yn y tywydd mae sgwn i? As o'n siŵr, mae 2 tîm yn arferol yn symud y bel, so mi'n siŵr gyda'r glaw braidd i bod yn bach mwy diogel gyda'r bel na. Mae cwestiwn gyda Ricky, ti barod ar gyfer hon? Cwestiwn o ddifri, Euros. Byddai ni wedi dechrau yno. Pryd mae glaw yn cyrraedd, oedd chance ti ys ond pwy wyr. Chi gweld eisiau fe? Yn ystafell niwyd, dim ar y cawch, O ran Caerdydd, mae wastad yn gêm gyffroes yn dywi pan mae'r 2 dîm yn cwrdd ar rownd derfynol, fan hyn llynedd hefyd. Mae wastad rhyw dan ymoli ar chwaraewyr ys e? Angomos to, Caerdydd yn tîm arbennig o dda, so y gêm yma mae'r boys moyn maru mewn. Euros, ni'n mynd i adael chi fynd. Diolch o galon a chdi adael y meic fyna. Pob lwc, a falle ni siarad ti a diwedd ni. Euros, gweld eisiau ti, Ricky. Gweld eisiau'r bansi fe yn y stafell newid? Wel, neu'r music choices. Reit, oce, ti oedd in charge. Na ni te. O ddifri, o ran y tîm, dylen ni wedi gofyn Euros a gweud y gwyd, Alun Rees, y bachwr, mae e'n dechrau yn safle'r rhif 7 na yn diwe heddi i Gaerdydd. Faint o waniaeth mae hwnna'n neud, a dweud y gwir, i dîm? Oes y sgiliau gyda fe? Os mae doniau gyda Alun i fod yn deg, wario ddim yn un am tymor. Mae'n wario fel flaen y sellwr. Dy beth, mae'n grif dros y bel ar y llawr, mae'n ffit dros ben, a mae doniau gyda fe i pasio a linko gyda'r cefnwyr sy'n galluogi fe waren fel flaen y sellwr. Wel, fi'n meddwl bod y tîm yn barod amdano ni, ond fel o'n i'n sôn wrth Euros, bob tro mae'r tîm yma'n cwrdd â'i gilydd, mae wastad digon yn digwydd. Yn y rownd derfynol ar Barcer Arfer, diwedd y tymor, a hefyd fan hyn yn Llanymddyfri hefyd. Lee Rees yn ceisio cael ei cysylltu, nos i'n ddiris, off ar Gymru! Wow! Bale eisiau mynd allan, i'r chwith Dole, Harry Dole! Mae Dan Fish wedi gweld y gwagle, ond dydi hon ddim yn ei llawer o wahaniaeth i ganlyniad.
Llanymddyfri yn erbyn Caerdydd. Ricky yn wen o glist i glist, David yn gwenu erbyn y diwedd. Sgwni, mae'r ddau dîm yn barod i fynd. Felly, cyfleu ymuno yn tîm sylwebu ni. English language commentary available. Steph has gone to join Sean Holly, ond yn Gymraeg mae Ricky'n ymuno efo Owain Gwynedd. Noswaith dda, boys. Diolch, Catrin. Noswaith dda. Chris yn cynnes i Fanc yr Eglwys. A di rioed i gweld Ricky Guest yn symud mor gyflym i fyny i'r grisiau yna. A'n syndod hefyd i bod o ddim allan y wynt. Gadewch ni edrych ar y tîma gan ddechrau hefo'r tîm oddi cartra. Mae'r newidiadau i gyd yn ysgrym iddyn nhw. Ethan Phillips a Sean O'Rourke yn yr ail reng, a Sean Moore yn cychwyn yn lle capten arferol y clwb Morgan Allen. Fel dyn ni newydd glwad, Alan Rees yn fachwr arferol yn newid hwyr i'r ymwelwyr ac yn cychwyn ar y blaen asgell yn lle Craig Hood. Ac wedi ymddoliad Dan Fish, bydd dipyn o bwysa gan Harrison James, y maswr ifanc. Sgidiau mawr i lenwi gan y gŵr ifanc. Ac hefyd Dewi Cross sy'n edrych ac yn lle gadu brig tabl sgorwyr y ceisiau Trolenium. Dyma nhw y Pencampwyr. Mae 6 newid i'r tîm y gurodd Pontypridd bythefnos yn ôl. Capten y clwb Jack Jones yn cychwyn i gêm gyntaf o'r tymor yn yr ail reng ar ôl gwella o anaf Jordan Evans yn dychwelyd fel wythwr ar ôl Luca Giannini. Cael ei ochrwyd yn ôl i garfan y Scarlet oherwydd anaf i teim Plymtri. Ar ôl gemau disglair yn ffeinal tymor dwytha, bydd gweld enwau Lee Rees ac yn chwaraewyr Caerdydd Jack Maynard yn achosi hunllefa, dwi'n siŵr, i boes y brif ddinas. Wrth i Euros Evans enwi olwyr oedd ddychwynodd yn yr ymderfyn ola. Dyn ni'n cael munud y dywelwch yn fan hyn. Yn y dywelwch i'r cof, Glanmor Griffiths, un o gewri Undeb Rygbi Cymru oedd yn allweddol tu ôl adeiladu Stadiwm y Principality a'r gorwyd mor bell yn ôl yn 1999. A dyna fo'r dyfarnwr heno yma, Jason Besant yn ŵr profiadol ar y lefel yma. Odi Owain wedi bod yn y lefel yma ys blynydde maith erbyn hyn, profiadol dros ben. So gobeithio bydd ei brofiad e'n galluogi'r gêm yma, bod digon rydd a ddim start-stop. Ia, ac chwarae teg i glwb Llanymddyfri. Mae'r cae yn edrych y dda, y glawd trwm sydd wedi bod dros yr wythnosau dwytha. I fod yn deg, mae'r gofalwr Phil Faggs wedi gwneud job gwych. A dyna ni, y gêm wedi cychwyn. Caerdydd yn derbyn y meddiant yn chwarae. O'r dde i'r chwith, oedd yn edrych ar y camerau. Yn ei kit glas a di. A Llanymddyfri wrth gwrs yn ei lliwiad traddodiadol. Coch a gwyn. Hwna'n cael ei godi'n uchel i'r entrychion gan Maynard. A dilyn y cwrs. Yn sicr a Llanymddyfri yn gwrthrycion dwy'n y bel ar y tir. Cyfle fan hyn. Mae dynion yn rhydd ar yr ochr chwith. Llanymddyfri mwy na parod y tywydd. Dal y fale. Un o'r efeilliaid sydd yn hym. Llanymddyfri. A'r gig-osb yn dod. Mae Caerdydd yn gri ar y llawr. A hwnna dipyn o chwistrilliad o hyder i Gaerdydd. A rhoi bach o stop i Llanymddyfri fyna. O'n nhw'n dechrau codi'r tempo tyma bach. Ond oedd eisiau hwnna'r Caerdydd i fi mas o'r ardal i just setlo nyrfe. Bydd e'n neis i weld siw mae Joey y bachwr yn ware. Mae wedi cael cwbl o anafiadau cas. Wedi bod adran cryf o tîm Gaerdydd ys blynydde maith. Ath e bant i trefeiliad yn ôl a wedyn gath anaf o'r gyntaf y dechreuodd yn ôl.
Ie, dyma Joey Tomlinson. Yn yr ganfod i ddyn. Yn lledu lawr y sianel deuddag yn defnyddio pinches sy'n mor brofiadol ar lefel uwch gyngrair. Dwi'n lle y bencampwriaeth ar dair achlysur efo Merthyr pan ydyn nhw'n rheoli'r uwch gyngrair. Yn Caerdydd allan ymddyfri. Ydy cewri'r gystadleuaeth hyd yn hyn. Harry Thomas yn lwcus fyna. Tackle gwych ar yn pinches yn dod fel tren lawr y canol. Harry Thomas yn bach o'r ifanc sydd wedi dod mewn i'r gyngrair a wedi wneud enw unan yn weddol gyflym o beth fi'n clywed. Ni'n darllen adroddiad y gêm yn Pontypridd bythefnos yn ôl ac oedd yn bendant yn un ond y chwarae rhyd oedd yn amlwg iawn sgorio do yn y gêm yna. Lle mae'n gret ydi gweld y boys ifanc yma yn cael cyfle mewn tîm mor llwyddiannus hefyd. Chos dwi'n siŵr, Ricky, os eich di delna, so mae'n cael lle yn y tîm, ond ti wedi gwneud cyfle iddo fo. Na i fod yn dig, mae Llanymddyfri wedi bod yn tîm dda i dod trwyddo a chwaraewyr ifanc, achos mae'r chwaraewyr hŷn o hyd yn helpu, a sdim byd yn dywyll, so maen nhw'n trial roi'r addysg iddyn nhw, trwyddo'r profiad maen nhw wedi cael dros y blynydde, a bydde rhywun fel Harry Thomas yn ffito mewn yn wych gyda Llandovery, achos mae'n moyn dysgu, a mae lot o players gyda Llandovery sy'n bolon helpu fe ddysgu. A dyna ni, 3 phwynt cynta'r dydd yn dod oddi ar droed Harrison James. Byddai'n neis i gweld sy'n mae Berwyn Watkins yn dopi eno. Mae wedi cael cwbl anafiadau a nath ddim lot o ymarfer yn y pre-season a mae'n disgo fel ni fyd y pwysau wedi dod i mlaen. A Caerdydd wedi cael dechrau da yn y glaw yn Llanymddyfri yn dwy'n y bel yn ardal y dacl. A dyma nhw'n dod, digon barod i cadw'r bel yn fyw i'w symud. Dynion i'r dde, os y hyder i ledyn nhw'n trio defnyddio'r chwaraewyr ychwanegol ar hyriad yn ymosodol. Wedyn yn amddiffynol yn arbennig Rhys yn trio denu'r taclwyr. Eto dod i'r chwith, wedyn i'r dde yn methu un meinad o'r bas na yn rhy isel. A Rhio Fantais yn cael ei chwarae dim yn datblygu. A Ricky, drafod ni Lee Rhys ar ddechrau'r gêm yn fanna, mor allweddol i'r tîm a sgorio 2 gais yn y rownd derfynol. Oes reswm pam wedi camu fyny neu pam gath o ddim yn cyfla yn gynharach nirfa ar lefel uwch, achos cynrychiolodd o tîm 7 o ochr Cymru. Jo, ath e bant gyda'r tîm 7 o ochr, ar y pryd, fi'n credu oedd e'n joio byw gydre, a oedd e'n sryglan fan dde bant yna pham sy'n credu gath e gyrfa mor hir yn yr ochr 7 o ochr. Ond am y clwb, mae wedi bod yn peth wych bod wedi bod yma am siwr sbel, achos i fod yn deg, mae perfformiadau fe bob wsnoth o'r safon gorau. Fi mae'n sy'n diddannu'r dorf, dydy ni chdi eisiau dod yma i wylio'r tîm, mae o'n yn bendant yn drydanol. Odi, mae'n trio creu bob tro mae'n cael y pêl, ond i ware gyda, mae hwnna'n galed i rywun sy'n mor ffit a finne. A pan ti'n cael newid cyfeiriad i ddweud tro ar ôl tro. Ie, a fi'n troi fel llong, so ddim yn helpu fi fan hwnna. Hwn ydy ymwynedd cyntaf nôl i'r clwb yn bob pwrpas ers y penwythnos mawr. Ti'n dechrau hireithi? Isio bod nôl y cae na? I fod yn deg, nes i lan unwaith tôn, hireithi a wedi colli gweld cefnogwyr a pobl yn y clwb. Ges i croeso gwych a ges i 6 blynedd byth gofiadwy fo'n onest. A sgrym yn perfformio i'r porthmyn. Rhys yn lledu ar y cynnig cyntaf hyd. Ffigredwyr lawr y canol. 10 metr yn brein ma Llanymddyfri i'r chwith. Maen nhw'n parhau i ddod. Mae digon o ddynion. Mae cyfle i'r dde os maen nhw'n moyn e. Mae cyfle i'r dde. Newid y cyfeiriad. Caerdydd yn amddiffyn am i bywydau. Dal y fale, 5 metr yn brein y pist yn y cefndir. Rhys yna, eto'n algylchu. Caerdydd wedi alffurfio'r amddiffyn arbyn hyn. Ond trwy'r cymala, maen nhw'n dod. Ond dacl dda yn fanna gan y rwythwr, Sean Moore. Eto cadwyn dyn, rhedeg oddi ar 9. Joe Powell
Eto, a dyna set amddiffynol. Caerdydd ar ei gorau. Set gwych oen. I fod yn deg lot o chwaraewyr ar ei trad, codi off y llawr yn gyflym ar ôl wneud y tackle. Bydd Llandovery bach yn siomedig ar gollwng y bel, ond ar ôl y sgrym diwetha, bydd lot o hyder nhw'n mynd mewn i'r sgrym ma, a os mae'r sgrym ma yn mynd i fod fel y sgrym diwetha, a bod nhw'n bod digon o ddisgyblaeth gyda Llandovery i cadw'r bel mewn, gallai hon, wel, troi mas i fod yn treu. Os rhywbeth, mwyn dweud ffafri hynna'n yr wyth ar ei flaen. Ni'n gweld yn y cefndir yma yna, Griff Rhys, rheolwr yr Academy, Dan Fish, cynfaswr y clwb a rhanbarth Caerdydd. Ond yn ennill seren y gêm, bron iawn, bob yn ail, penwythnos. A dyna ni, Ricky Guest yn darogan yn gywir, kick-osp i'r tîm cartra. Ie, mae'r prop Penrhydd yw brawd Rob Evans cyn prop Cymru. A debyg iawn i Rob, mae gallu mynd ar y ongl allan fel prop Penrhydd a trial mewn rownd y masti fas. A ar y tro na, i fod yn deg i'r dyfanol Jason Besson, nath e'r penderfynu cywir. A ti'n cytuno? Y pys y 3 phwynt, neu sa'ch chi wedi mynd am y sgrym yn gwybod bod gen ti oruchafiaeth? Sa'n siŵr, dependo faint mas o bwff fydden ni ar ôl ysgymryd. So'r 3 phwynt. Point o'r pist yn gynnar. Ie. Ond mae'r glaw yn disgyn yn galad. A 3 phwynt hawdd ar blat. Ac ella 3 phwynt synhwyrol gan Jack Menaid i unioni'r sgôr. A dyna ni, bydd hynny'n deff yn bendant yn dylanwadu ar y chwarae. Mwy a sydyn. Dechreuad dda i'r ddoi tîm, rili, Owain. Ond bydd Llandovery yn hapus gyda hwnna. Ond o hyd yn neis dod i'r pwyntiau cynta ar y bwff. Cangymeriad sy'n digwydd mor aml, pa mor aml. Mae'r ail ddechrau yna yn wallus ar ôl ildio pwyntiau. Ac o fod y ddau sgrym gyntaf yna, sgrym eto union be mae Llandovery isio. Sy'n yn ryfad i ddweud, chos ti'n fan arfer yn edrych ar Llandovery fel tîm sgrymio. Amlwg bod ni'n gorau cael sgrym a pac da er mwyn fod yn llwyddiannus. Ond y gêm agorad, dyn ni'n tueddu cysylltu fy nhw. Ond dechrau dweud bod nhw'n tîm sgrymio hefyd. Mae'n dangos pa mor dda di'r tîm yma. O, di, fwn dig, maen nhw wedi gweithio'n galed dros y 6 blynedd o'n ni nawr, ni'n neud lot o sgrymio i treul creu y sgrym fel arf, a nawr mae'n dechrau dod i fod yn arf, sy'n bleser i weld, rili. Rhys i bwydo ar y hanner, yn gadar. Symudiad tuag at yr ochr bella, maen nhw wedi bylchu. Warren, trwad, maen nhw waglau nôl tu fewn. Dynion, di-ryd i'r basta ymlaen i Rhys. Digon-redeg. O ddim eisiau'r pas hir, oedd eisiau'r pas byr, oedd y chweiwr na tu ôl i fe. Mae hwnna'n cam drin sy'n mynd i, wel, bydde ddim licio gwylio hwnna'n ôl, sa'n credu. A ni'n gweld gwaith gwych, ond os rhywbeth oedd Rhys yn gwybod ei hun bod wedi goredau, oedd wedi stopio. A jyst y dewis anghywir o'r bas, un tu fewn, a sy'n gais. Os bydde wedi bwrw Stuart Worrell, yn nhw'n cysgo am y pist erbyn nawr. Ie. Cyfle euraidd di mynd yn wastraff. Ond dyna'r cyfle mewn gêm fel un, gall ennill ni cochi'r gêm i chi. Achos mae'n mynd i fod yn date trwy gydol y gêm. Ni'n gweld yn barod Berio Motkins mas o bwff. So bydde nos hir i fe os mae'n cadw mynd. Fedig os mae'n mynd un pen o cae i'r llall. A dyma ni eto. Just yn bylchu defnyddio'r cyrio na wych pob. Dyma'r pas yn ffodus bwrodd yr chwaraewr anghywir. Ie, just yr hanner eiliad na de. Wedi wneud y penderfyniad anghywir. Ond gwerth gofyn, bydd dwi'n weld Eiros Evans y fanna, y prif hyfforddwr. Sut fysa Llanymddyfri gweld Caerdydd erbyn hyn? Caerdydd sydd wedi bod yn arwain y gyngrair yn cwpl o flynyddoedd. Amlwg, Llanymddyfri wedi ennill y gyngrair. Caerdydd ddim ar ei cryfau lenni gymharu.
Ydy'r un parch yna, ti'n man? Os mae'r parch na, ond fi'n credu bod yr hyder i gallu troi nhw drosto fyd. Mae Morgan Allen ddim yn ware, a mae Caerdydd heb Morgan Allen yn tîm wahanol. I fod yn deg i fe, mae'n captain wych, a mae pawb yn dilyn e. Mae'n cariwr mowr. I fod yn deg, mae'n dod i tîmau eraill ar y tro ôl. Ond heno, sa'n credu bod yr arf na gyda nhw yn un o'r blaen ysgellwyr neu'r wythwr sy'n gallu gwneud beth mae ei wneud. Ie, Steve Law yn deud ar ddechrau'r rhaglen, mae 4 heng ôl i bob pwrpas y bachwr sydd yn 5 ôl y pac. Sydd yn dangos illa eto mae nhw'n sgiliau yn yr awyr o bosib y lein. Ond ddim i gario'r bel. A rei tîm ar y droi flaen sy'n mor bwysig. Mae'n galluogi'r olwyr i chwarae. Wrth i weld Harrison James y goran Eliot. 6-6, wait. El honna i weld Smitchin ymlaen. Wedyn ni oedd hon ymlaen, ond chwarae ymlaen. Ie, anodd i'r dyfarnwr wrth i weld y bas. Llandovery'n parhau i chwarae. Eisiau mynydd ano'r Llandovery mynd. Dod i'r pel yn yr ail. Testio'r... Ie, yna i gystadlu Warren ar ei holi. Warren, neitha roi mlaen. Knock on red. Cyfle i Caerdydd i gael chwarae rhyd. Ydyn nhw'n i fentro. Always under pressure. Knock on red. Ond dyma sy'n ddiddorol o'n de, oherwydd y gêm gicio, oherwydd y tywydd. Fydd bob sgrym fydd Llandovery mynd iddo fo, fy nhw'n hyderus maen nhw'n gallu ennill i. A dyna sy'n dweud yr exit yn anoddach i Caerdydd os nhw dan bwysa. 10. Be maen nhw'n neud? Captain. Wel, y peth mae rhaid nhw canolbwyntio yw ddim rhoi cyfleoedd na i Llandovery cael sgrymiau, so sgiliau nhw dda, ddim gollwng y bel. Ond hefyd, bydd eisiau nhw newid y ffordd maen nhw'n sgrymio i cael y bel mewn yn gynnar, a wedyn y pel nôl i 8, a fynd o fyna. Ni gweld Jason Besson sy'n cael gair hefo Harrison James a hefyd. Joey Tomlinson. Alan Rees ydi hwnna. Ar y fainc oedd o. Yn wreiddiol pan gath y tîmau gyhoeddi ar y gweddanna cymdeithasol neithiwr. Ond digon sydyn yn amryddawn yn newid hwyr ymlaen ar y blaen asgell. Ond i fod yn deg i Alun, mae gallu da fe war yn yr engol. Sa'n credu byddai'n disgo mas o le o gwbl. Na, mae'n chwarae blaen i siwr sawl gwaith. I chwarae ar hyfod ran Bedwas, Abertawe. Dyle hwnna fod... Yna sgrym da eto i'r ddoi tîm. Yndi, yn y wych chyddi ar y bod ma Sean Moore yn codi yn gyflym, a dyna di'r penderfyniad peidio gadael bel i fewn o'r sgrym am rhy hir. Yr hen, bel Sianel 1 fel dyn nhw ddeud. Ysdi hynny dal yn bodoli. Honna, syth i'r awyr. I gollwn. Pe o fantais i Llandovery. Dyna'n union maen nhw eisiau gweld y bel yn tasgu'n ôl ar ei ochr nhw. Y chwarae yn rhydd, y chwarae wedi dorri. Mae lot o rifer y trad gyda Caerdydd eto. No. You're off your feet there, yeah. Keith Rees. Can't reward you there. No, your man's off his feet. See it enough. Oedd y kick-off sef yn Llandovery nôl felly am yr drosedd wreiddiol, sef y sgrym. Yeah, knocked on. Ond eto ni'n gweld beth mae Lee Rees yn moyn wneud pob tro mae'n cael y bel. Oedd e'n fynd yn gyflym fyna. Warrell yn cario. Nechwar yw'r cymrthwyol yn y cymal yma, dwi'n meddwl. Fel Warren yn cael ei ddymchwel yn ôl, yn selio'r bel. Ai, Jordan Evans yna. Jordan Evans sy'n chwaraewr wych. Ddim yn gweud lot, ond wneud lot fawr o gwaith sy'n neb yn gweld. Gweithio caled, bant o'r bel ar y llaw. Ie, bachgen ifanc 11 oed ydy Jordan Evans ar gefn y sgrym neu Llandovery yn troelli, yn creu bach o le, gic drwad gan Llandovery, ond symudio'n rhy bell gan Johan Hughes. Bydde mo Johan yn rhy hapus ar cic na. Oedd cyfle fyna i dod i lot o pwysau ar Gaerdydd, ond oedd y cic tamed rhy hir. Ond i'n dechrau teimlo gweld patrwm yn datblygu yn y gêm. Chwarter awr di mynd, 3 pwynt yr un, rhan fwyaf chwarae yn hanner Gaerdydd. A dyma ni Llandovery yn dod trwy Warrell unwaith eto. Lee Rees bant. Ie, gweld y bylcha. Caerdydd yn ffurfio'r amddiffyn na yn dwt. Llandovery'n ymwybodol beth sy'n dod, cario drwm a wedyn trial
Mae'n mas y cefn fan hyn. Ie, Lee Rees yn synwyro lle mae'r bylchad sydyn di. Os di'r chwaraewyr na ar fôn y ryc ddim yn wastad yn ei gwagle nhw rhwng ei gilydd. Mae'n gwybod... Odi, mae'n cadw pawb ar sordau trad. O, y bas wedi ei oedi rhyw fymryn. Eto dynion di ri allan ar y dde yna i Llanymddyfri. Newid cyfeiriau cadw'n dyn. Chwarae ddi ar ysgwydd Rees, trio tynnu'r amddiffynwyr na i fewn. Y blaenwyr yn cyfuno. Y mynydd da gyda Llandovery unwaith to. Eto cadw'n glos ydy'r penderfyniad Rees yn goro. Selio'r bel i hun. Hughes, Warren. Rees, dyna ni welliant bel bach yn gynt ar y llawr. I dod yn y rhydd. Ac erbyn ni'n camol, Llanymddyfri, mae Amddiffyn Caerdydd yn dair yn gydnerth yn solad. Odi, fo'n dig, sy'n mynd disgwyl fel maen nhw'n gadael unrhyw gwagle. Gros y ca, mae lot o chwaraewyr yn gwneud tackles gloi, codi ar ei trad nôl yn y llinell. So bob tro mae Llandovery'n cael y pel y pig y pennau lan a'i llyged, mae hyd rhywun gyda Crys Glas o blaen nhw yn barod i Amddiffyn. Ond i tybio, mae rhywun yn meddwl, erbyn ffeithio Cymru yn cwpan y byd, y tîm sydd wedi cyflwyhau y fwyaf tackles, ond mae taclo a codi yn blino tîm yn y pen draw. Odi, mae'n neud i'n blynedig dros ben, achos na'r codi o'r llawr yw'r peth mwy o caled yn y byd. Pan mae'n bwrw glaw, mae'n cael drwm. Ddim yn swnio'n anodd ydi, ond tro ar ôl tro. Mae'n dal i fyny efo rhywun. Ond i fod yn deg i Llandovery a Caerdydd, ddisgwyl ydi ar y chwaraewyr sydd ar y ca. Mae'r bois yn di treino'n galed trwyddo'r haf, a mae'r hyfforddwr ffitrwydd da gyda'r ddoi tîm. Mae'r hyfforddwr ffitrwydd yn Llandovery yn wych, Osian Edwards. Mae'n gweithio gyda'r Scarlets nawr, so mae'r agwedd proffesiynol na'n dod trwyddo wrtho pobl fel la, a creu yr awargylch dda a proffesiynol wedyn, a mae pawb yn ymddwyn lot fwy proffesiynol fyd. A joc yn dweud bod chdi methu y sesiynau yna'n rhy hawdd yn ni. Wel, dod ys i'n enw mewn fel ffordd o'r ffitrwydd, ond nhw ddim yn creu'r arian yn y clwb i talu. Y bachwr ifanc, Harry Thomas, yn ffeindio ddyn unwaith eto ar gynffon Sgarfes y Mudo sydd yn mynd ymlaen yn slo bach. Rees yn cicio i bach, neu bell anodd i gystadlu, ond yn yr elfennau yma. Daliad wych hwnna, war y teg, yn yr ymodau. Dyna'n union o'n i feddwl. Dewi Cross, dyna fo. Dewi Cross, os i dweud. Di sgorio 23 o geisiau, tymor dwytha. Di sgorio 2. Allai 3 ymddangosiad cynta yn y tymor leni. Nos caled i bachwr i ceisio taflu yn hwn trwy'r nos. Heb cael camgymeriadau, ond y peth pwysig yw i cael pobl fel Jack Jones yn helpu. So, creu llinell lot mwy byr, trial, cyflymu pethau, neu arafu, dependo beth, a siwrd mae'n mynd, a siwrd mae'n Amddiffyn yn dod i neidwyr lan. O, da iawn. Ie, a'r neidwyr yma yn... Sut ti'n niferu hefyd yn erbyn dy bartnar i chydig bach i weld pwy sydd yn debygol o neidio, a lle ti wedyn yn ffitio fewn i hynny. O, son, y peth pwysig yw cael y hyder jyst i fynd gyda'r galwad tîm o'i mynd i, a twyd, yn trysto'r proses o'r wneud, o'r codi, jyst i ni siŵr bod popeth ar ei gorau. A mi oedd Ariora fanna heblaw am y rycio. Rhif 6 medd, bydd dyfarnwr Osian Davies i fewn yr ochr. Boi o Casig Newydd Emlyn, dim lot rhwng y clustau. Ond, mae'n accountant yn y dydd. So digon rhwng y clustiau yn y dydd a dim yn y nos? Dim yn y nos. Calculated yn y dydd. Time off. Reit ta, gadewch i ni glwad pwy mae Catrin wedi darganfod fel cwmni ar yr ystlys. Griff, aelod o'r tîm hyfforddi, mae pethau'n edrych yn weddol ar hyn o bryd o ran y sgorfwr yna, a mae rhaid i weid mae Amddiffyn Caerdydd yn dal yn dda iawn. Ie, yn sicr, mae Llandovery wrth gwrs yn tîm hyderus, nhw eisiau chwarae, mae patrymau dda yn nhw.
nhw'n effeithiol o gwmpas y sgrym hefyd, ond na, yn amddiffynol yn y tîr agored, fi wedi bod yn eitha dda. A beth am yr amodau? Dwi ddim yn neis mas na, ni yn cysgodi fan hyn, ond dwi ddim yn berffaith, yw i yn falle gym i'r blaenwyr? Ie, falle siwtio ni heno, mae dyn ni cwbl o anafiadau, so ni wedi bod yn amddiffynol eitha dda. So ni eisiau chwarae gym eitha syml heddiw, a jyst dangos beth a fi'n neud i'r cwbl o boys yn dod mas o bwaint hefyd. Mae gael gair gyda Dan sy'n eistedd bwys ti. Dan, you're very vocal. You were usually very vocal out on the pitch. You were playing last time you were here. Does it feel very strange, very different? Yeah, obviously it is different. Obviously I can't control a game setup, you know, so try and do my best on a Tuesday, Thursday for the boys to produce a game on a weekend then. Do you fancy this kind of weather? Surely you'd love to run in this kind of thing, wouldn't you? Well, I wouldn't mind this. Later I got on my career with a kicking game, so you know, obviously the weather is bad on here, so it's going to be one on defence and obviously, like we said, then the kicking game and the territory battle. Dan, Griff, diolch yn fawr. Thanks. Ie, dwi'n siŵr sa Caerdydd wrth i bod yn cael Dan Fish yn ôl yn rhan o'r tîm. Ond bod e'n ddeiol. Unwaith, wedyn dwywaith. Dwi'n meddwl bod a ffansi cael y boots o ymlaen ydi. Odi, fwn dig, mae wedi nôl ymlaen fel ioio, ond chreuwr gwych i galed i war erbyn, cicwr da a dod i'r pwysau ymlaen trwy'r amser wrth i ben mynd tu ôl i ni. A chreuwr eitha calad yn hyn, corfforol, ond digon ymrhysio i gymryd rhyw dacl calad neu ddau ar ran i dîm, ond dyma'n Llanymddyfri'n amrywio'r dactegau, sy'n codi hi dros yr amddiffyn. Ond ar fantaith cael ei chwarae gan Jason Besant, cam sefyll yng nghanol cae, o flaen y ciciwr, felly cyfle Caerdydd. Rhoi cynnig ar y gic letraws tuag at Dewi Cross. Neu Jacob Lloyd yn allan na. Bydd yn interesting gweld beth mae Caerdydd yn mynd i wneud fan hyn, os mae'r hyder yn cicio'r pus neu os mae'n mynd i'r cornel, ond gyda'r glaw, mwy na thebyg, mae hyder da fe, war y teg. Fethan o'r gic i'r gongol, tra ni'n clywed Griff Rhys yn siarad, ac ni'n meddwl yn hyn, cangymeriadau fel la, i Caerdydd, ffordd mae'r 20 munud cyntaf di mynd, rwy'n methu fforddio wneud. Mae'n hyder, mae hwn yn ddipyn o gic o sefyllfa, achos yn draddiadol, mae'n gae trwm am hyn, mae'r gwair fel arfer yn hir. Dydy o'n gae cicio o bell yn draddodiadol. Odi, mae'r can drwm eifon dig i Harrison James, mae hwn yn dangos hyder enfawr. Mae gen i weld. Mae'r peller yna, mynd am bennad i chi. A bron yn croesi'r pys yn y cae arall, oedd o'n gic mor dda. Mae hwnna'n cic wych, war y teg, hyder, cicio'r cic, troi straight nôl mewn i'r gêm. Da iawn. Ac o bosib yn erbyn llif y chwarae, Caerdydd sydd ar y blaen ar y sgorfwrdd. Llanymddyfri 3, Caerdydd 6 ar ôl 24 o funudau. A Iwan Hughes. Na'r gychwyn. A Caerdydd eto. Meisir Bale. Mae'r pod. Oddi ar Haberfield yn barod i gario. I greu ella ongl i godi'r gic. Gofyn am fwy ar edwyr. At Harrison James, a mae o'n clapio i ddwylo mewn rhwystredigaeth. Yn gwybod bod hwnna di llithrodd ar cyrryn i droed, a hefyd wedi pasio nôl i fewn i dwy'r ugian. Eto, camgymeriad wael. Cic da, 3 pwynt ar y bwrdd. Yn cyfle eto i Llanymddyfri dod nôl atyn nhw. Heb eisiau. Ie. Yn hynod rhwystredig fy hun y gŵr. O Academi Caerdydd i chwarae dyn dan 20. Cymryd i gael anaf gwael yw goes llynedd, lle gret i fod yn ffit ac yn barod i fynd ac yn gwisgo'r Crys glas y dyn unwaith eto. Llanymddyfri'n cwtogi'r lein, 6-1. Symudiadau i'r blaen, wedi tharo ymlaen. A fe Llanymddyfri yn tybio, ddechrau nhw'n rwystredig bod nhw ddim yn neud y mwyaf o'r pwysau nhw'n greu o gwmpas y dwy'r ugian. Bydden, ond y peth gyda'r llinell na, fi'n credu oedd Jack Jones wedi cael ei hamaru a gyda'i fraich yn yr awyr sy'n cic cos berbyn Caerdydd. So wella bydden werth cael edrych ar hwnna eto. Fe'n ei byth, os yn bosib, ar y lein. Symudiad
Ie, do. Do, da iawn, Mr Guest. Llgada craff. Sa'n mis a lot. Togi, symudiadau. Ie. Y ffug dafliad neu'r oedi yn arwain yn sgicryd. A dyna cwpl rwan o sefydliad goso mae Harry Thomas wedi cael bach o draffath. Un yn gam, oedi. I fod yn deg i Harry o tro na, sa'n credu taw bai oedd hwnna. Oedd camdilltwriaeth gyda chwaraewyr eraill a ddim neidiad yn y blaen. Ti'n meddwl Jack Jones yn gwybod bod wedi cael ei farcio felly trio disgwyl i Caerdydd i fyny cyn bod o'n mynd efallai oedd y dacteg o'n y cariad yna'n arbennig o dda yn i'r tir. Hughes, gic syth lawr gongwddw, cross, a hwnnw bron iawn yn berffaith yr ymateb. Ddim cweit yn 52-20. Ni ma hi'n 52-20. A mae'r dyfarnwr wedi newid. Na, dyfarnwr cynorthwyol ar ochr bellan deud mi o ti. Mae wedi'n 50-20. Wedyn y dyfarnwr Jason Bess yn deud, na, doedd hi ddim. Oedd e bod nhw gyda ongl yn well na'r Llymanwr. Ie. Bwysawn ar lein Llanymddyfri mae tro cyntaf. Cadw i syml, syth i fyny, ennill y ras yn y tu blaen. Thomas, efo'r bel dan i gesa. Ddim yr ongl gorau i rywun fel Lee Rees i godi'r gic. Gawes i mor glos i'r ystlys. Ond o'r troi'r chwyth na. Mynd am y pellter. Triol. Caerdydd. Dim diddordeb i redeg yn ôl. Stuart Warren yn un dda dan y pel uchaf yna. Mae cyfle fan hyn. Ie. Warren yn trio mynd tu allan i ysgwyd i ddyn. Yn cael ei lorio. Warren wrth gwrs yn gyn ganolwr efo tîm y dreigiau. Am flynyddoedd lawer. Tan ddod ymuno allan ymddyfru flwyddyn dwytha hefo'i frawd sydd wrth gwrs ar yr asgell. Ond Caerdydd dewi cross y bel yn llithro allan o'i afal yn y dacl. Dangos pa mor dywyll llodrus, pa mor lletwyth ydy'r elfennau. Keep going, Blue, keep going. Mae'r gem gicio yn cymryd gafal. Bach o amser i anelu hwnna nôl. Un bach yn y fratiog yndo ar hyn o bryd. Patrwm wedi diflannu ac naill dyn a'r llall ddim isio'r rhedeg. Oes na gyfle man hyn di disgyn yn fyr. Mae yna wagle ac ych chi'n clywed Dan Fish o fyny fan hyn yn sgrechian. Gornel, gornel, gornel. Ac i'r gornel mae hi. I fod yn deg penderfyniad da i dod i fi yn y cornel i trial troi y pwysau, ond i fod yn deg, mae'r cic na nawr wedi pwysau nôl yn y Llanymddyfri a yn neud nhw ware mas nawr o 22 hunain gyda Caerdydd gyda'r pel. Mae'n dangos sy'n mae'r rheol sydd wedi newid, wel, flwyddyn dwytha ddim yn hyn, flwyddyn cynt, yn gwobrwyo tîm am gicio arbennig ac straight in behind him. Mor rwystredig, croesi ar flaen yr lein, dwi'n meddwl, yn atal y taclwr. Nid a cic gos fi Llanymddyfri. A mae Caerdydd wedi tyfu i fewn i'r gêm dros y 10 munud dwytha di. Ennill y gêm gicio na rhyw fymryn. Di roi pwysa ar y lein. Behind the lifted jumper, boys. Ni chi gweld... Yn camu'r draws tu blaen, stopio. Camu'r draws yn stopio Llanymddyfri, galluogi hynna i taclo'r neidwr. Un arall wedi mynd ar goll y bedwerydd, os nad y pumed lein i Gaerdydd i ddwyn. Felly bod rhaid i fy yn geti na Owen. Yw'r handl fan hyn yn deud wrth ochr ni, deud felach di'n taflu be bynnag ar dora. Bydden ni'n cicio fe mewn yn y tywyddyn, rwyddach. Ond fan i Caerdydd yn dod. Okay, advantage over. Lle afantais ar ben. Dwi'n dod da, James yn codi'r gic yn neud yn wych yn cystadlu. Wedyn mynd yn ôl oddi ar coch, mynd o flaen, mae'n boblo bob man. Yeah, I got blue first, and then red. Yn bach o mes ar y foment. Mae di mynd
ar chwal braidd do. Mae di mynd y fratiog, ddau dîm di colli siap, yr un y llall yn hyderus i redeg. Iawn, ta gadewch chi weld digon o rygbi ddo, wrth gwrs bod ni'n ganol cwpan rygbi'r byd, ond mae'r Indigo Prem yn ôl, mae'r S4C Llanymddyfri sy'n croesawu Llanymddyfri ar y 12fed o Hydref ac Abertawe ac Aberafan ar y 4fed ar y 15 o Hydref, y gem yna i weld ar y nosiau. Ni chi gweld Freddie Barnes fyna'n cael bach o triniaeth. Mae'n dyn mawr fel prop Pentyn. A fi'n credu bod bach o dyfodol fe fo'n onest. Mae wedi dod mlaen lot yn y blynydde diwetha. A mae'n dechrau ni bach o enw am unan yn y byd sgrymio. Ond byddai'n neis gweld sy'n mae'n mynd ar y sgrym ma, achos mae'n agos i'r ystlys, a wylle bydd y Llamanwr yn... Ie, gwerthodi gan bod ni yn sôn bod yna rygbi i ddod. Un gwr, dwi'n nabod o dda, Ifan Phillips, rhaglen ddogfen, a mi siŵr na fo y cam nesa. Wrth gwrs, y ddamwain erchyll lle gollodd ei goes. Ac fyddwn ni'n dilyn fo pob cam o'r ffordd ar ei siwrna. Sgrym cryf ddan y ddoi tîm yna, ond Llanymddyfri'n dechrau codi pwysau nawr. Ie, dyna welliant hwbfach Rhys yn llithro ar y bôn, a dim lol gan Iwan Hughes. Lawr pen ar llycau, dyn ni eisiau chwarae boys. James Beale yn gorau troi. Gic yna llithro di ar ochr y droed. Rhys yna, Maynard yn gofyn am y bel, Rhys dweud na, fi bio hon. Wedyn, mae'n gweld y blaenwyr i flaen o. Roi chdi, Maynard. Byddai'n gweithio am hwnna. Ond mae'n le fan hyn. Dwy lofa da, Jones. Llanymddyfri o fewn chwinciad i fyny'r 2-20. Caerdydd. O, di tharo mlaen eto. Sawl gwaith. Toi yn thema yn y gêm. Llanymddyfri'n cyrraedd y 2-20. Llanymddyfri ddim yn cael pwyntiau. A Rodri Jones. Ddim yn rwystredig i fynd, dal o fale, dwylo da. Jack Jones. A Rodri Jones yn cyfuno. Efo'r wythwr. Jordan Evans allan yn Llydan. Ond y bas yma not i fewn. Yr hediad gan Rodri Jones. Ie, bydd Rodri ddim rhy hapus ar pas wrtho Lee, ond sa'n credu oedd Lee yn disgwyl fe ddod mor fyr. Ond unwaith eto, ni chi gweld y gweithred mae boes Llanymddyfri yn mynd trwyddo i trial fod na i cario'r bel. Jordan Evans eto yn wych yn cario'r bel yn gryf. Mae Jordan erdd yn cychwyn Pontypridd pythefnos yn ôl. Yn wreiddiol bod o ddim yn y tîm i gychwyn hyn yma. Luca Giannini, y bachgan 4-15 oed. Yr ail chwaraewr fenga erioed i chwarae'r Scarlett. Oedd e fod i gychwyn. Pa mor anodd ydi o i gamu fewn i tîm yn hwyr? Mae gyda'r safon mae Jordan, mae'n weddol rwydd, mae chreu o da. Mae chi fynd o fod ar y fainc mewn i dechrau'n digon rwydd. Sgrym wych fan eto. Wych, Rhys yn mynd ar yr ochr dywyll am eiliad. Ni'n meddwl bod yn mynd y ffordd anghywir efo amddiffynwyr Caerdydd yn disgwyl. Y carwyr yn dod, yn llithro, yn pwmpio. Yn dod i'r tir, Rhys i Berian Watkins. Hughes, ie, ddim mynd lawr rhyw sianel dywyll. Gorau troi i'r ochr arall lle mae ffrindiau ei gymdogion yn disgwyl amdano. Rhys eto, bach o wagle yn llithro nôl chwarae amdyn y flaen. Dan bwysa. Ni mae wedi mynd ymlaen. Ac fydd Llanymddyfri ydw nhw'n talu amdan hyn yn hwyrach yn y gêm bod nhw ddim yn troi y pwysau bwyntiau. Mae'r glaw wedi ildio rhyw fymryn. Sa'n siŵr i fod nhw, nes o wain achos mae fainc Llanymddyfri'n gryf dros ben. Mae lot o chreuwyr fel Jamie Hughes ar y fainc sy'n dechrau rhan fwy ar amser. A sa'n credu bod y dyfnder yna gyda Gaerdydd ar y bench yno. Ond hefyd, fi'n credu bod lot o'r pethau ni'n gweld nawr yn gwella yn yr ail hanner achos mae tywydd wedi dechrau troi.
Ie, pwy bydd hapusa? Eiros Evans sydd ddim yn gwenu. Anamal. Sy'n yn gwenu lot. Na, ni'n dweud yn un. Nad yw Steve Lowe yn onest. Ond fi'n credu bydd Eiros digon hapus. Y ffordd mae'r scrum yn mynd. Os mae'r scrum yn grif fel un mor belled, dim o mwy cryf bydd e'n mynd fel mae'r gêm yn mynd yn ei flan. Fel ni chi gweld to. Haberfield yn gorau tyllu amdani hi. Hold the runs. Y gic ardderchog lawr y cae gan Harrison James. Morthwyl lwmp yn ei droed o. Fel blaenwr, mae'r cic fel yna yn gochwn y pressure, a i fod yn deg, mae'n bleser i gael cicwr fel yna diol i ti ar ôl scrum sydd jyst i cael siwd gwmyn y pwysau, gael y beilod y flan di. Mae'n rhoi lot o hyder i'r blaenwyr i gweld hwnna'n digwydd. Ydy, torri'r y galon di, ysdi'n crys Llanymddyfri, fan yn codi a gweld hyn 50 metr yn ôl, ond... Sdim byd yn wath. Na. Make sure you're early Llandovery. Llanymddyfri'n gollwn niferoedd yn y lein unwaith eto yn helpu Harry Thomas rhyw ychydig bach i neu ffeindio ddyn bach yn haws a mae'n neud ar y cynffon hefyd. Tafliad yna yn wych. Transfer now. Sawl gosod. Ysgarfe sefydol wedi dod. Don't play him. Bistop Rhys yn codi'r gic. Bach yn bell i unrhyw un gystadlu amdano fo. Caerdydd wrth ymosod. A mae'n ddynion fan hyn os nhw'n gallu mynd yn gyflym i'r ochr dde yma. Mae'r niferoedd dal yna. Cam gymeirio'r wael eto. O, mae 4-5-6 chwaraew fan hyn sydd yn erbyn 3-4. Ie, sa'n credu oedd wedi gweld y gwagle a Joey Tomlins yn chwaraewr arbennig fel arfer a mae dealltwriaeth o'r gêm yn wych. Ond ar y cyfle na, fi'n credu oedd e moyn gael y bel yn ei ddwylo a just mynd mlaen achos sa'n credu bod Caerdydd wedi cael hwnna spel. Achos yr unig tro maen nhw wedi mynd mlaen yw trwy y cicio rili. Ie, bron iawn. Fi'n gallu gweld y gic gan Harrison. Ond dyma o, ydi ben lawr. Mae yna ddynion a'r hedwyr yn ddofn i ddod o amgylch y gornel. Os mae 3-4 erbyn 2 fanna, ond bydde ddim yn moyn gweld hwnna'n ôl yn y swff. Fi'n gwylio'r taciau yn boenus. A'r cicridd yn dod. Yeah, overstretching. Sgrym arall y bosib. Feet undue. Gay feet undue. Early. Yes. Mae 2 peth fanna yn y sgrym na. Galwad da fi'n credu wrth o Jason Besant. Mae wedi gwneud penderfyniad achos mae Caerdydd i trio creu fwy o pwysau. Ond hefyd, fi'n credu well o Llanymddyfri ddim wedi cymeryd y pwysau mor dda beth nhw gallu a wedyn wedi cael. Chwara'r dyfarnwr rhyw fymryd. Dyna sydd ei wneud. Dyma bach wedyn ni, ond werth edrych nhw. Crouch. Binds. Set. Sgrym yna yn gadar. Y sgrym yn gwecan Caerdydd erbyn hyn. A'r cic i ddod. Sgrym wych eto gan Llanymddyfri. Popeth yn syth. Bron iawn wrth nhw gadw'r bel i fewn mwyn eich cic os yna'n do. Ie, mae'r cryfder gyda nhw na. Dyw mynd am Sianol ddim yn cic-osp, ond fel maen nhw'n troi, fel maen nhw'n mynd nôl, mae hwnna i raddau'n tynnu. Os i'n edrych a Freddie Barnes, a hefyd Ollie Evans, a hefyd y bachwr, Joey Tomlins, mae Felinia ar y llawr, so dyna'r cic-osp. Ie, dyna ni. Dal y fale. Dino, dal y fale. Wedi cael gêm dda hyn, Owain. Yndi mae o. Nath y chwarae dîm dan 20 yn yr Eidal, do. Mae rhai blynyddoedd yn ôl erbyn hyn. Do, i fod yn deg, ond oedd e'n edrych fel yna yn 20 oed. Siwr edrych fel yna, pan o'n 15. Fe a'i frawd i fod yn deg, nhw sy'n blewyn ar ei pennau. Mae anodd i'r gwahaniaeth fel, mae nhw'n efeilliaid yr un sbit ei gilydd. Ond ia, Dal y fale, wedi ennill y gig-osb i'w dîm, cynnig i Jack Maynard. Maynard ysgoriodd 14 y bwyntiau yn erbyn Caerdydd yn y rownd y derfynol. Yn gallu mynd â'i swm am y noson i 6. Ydy, yn hyderus. Sgorfwr yn gyfartal unwaith eto. Yr ail dro. Heno. Mae Llanymddyfri wedi dod yn ôl yn lefel efo tîm y brif ddinas.
A hynny efo llain o munud i fynd yma ar y banc yr Eglwys. Dwi'n ni'n disgwyl gêm glos a ddechrau dydd. Ond ni'n cael union hynna efo'r elfennau a'r tywydd yn chwarae rhan ag am yr ail ddechrau yn ylynol. Mae Caerdydd a Harrison James wedi smonach honni. 20 seconds. Ie, Haberfield. Felly angen darbwyllo y maswr ifanc. Cymaint y brofiad. 11 ydi Harrison James. Os hynny. Ni'n weld y gic eto. Ie, bell allan ohoni dweud. Bell allan ohoni. That's time, okay? Crouch! Cloc wedi troi yn goch. Sgwrs Llanymddyfri isio chwarae o'r safle ma. Nid nhw'n barod i fynd i fewn i'r eisteddle yn gyfartel. Be ydy'r meddylfryd? We're just going sideways. Dyfarnwr Jason Besant ddim yn hapus. Both sides. Y naill un mae'r llall yn troseddu. Yeah. Anything go side? Yeah, go same side. Come on, gents, get over there. Ie, Llanymddyfri wedi sgorio 16 o geisiau mewn tair gêm cyn heno yma. Yr un hyd yma praw yma. A'r frig y tabl, 15 pwynt allan y 15. Caerdydd lawr yn yr 8fed. Ond bys chi ddim yn deud hynny ran y sgorfwrdd yn amlwg heno. Mae'n gyfartal o fanna, mae'n gyfartal ar y cae. Ond Llanymddyfri eisiau mwy na'r 6 pwynt cyn y hanner. Bel tasgedd e, dwylo da i godi'r bel slick oddi ar y llawr. Ffigredwyr. Un ar ôl y llall yn dod. Release! Worrell i ben o'i lawr. No hands! Caerdydd oddi ar ei traen, y gorau gollwn. Angen bod yn ofalus fan hyn. Boys y brifddinas i mi gam sefyll o fewn. Pellir cicio Meinad erbyn hyn. Nôl tu fewn. Y tackles yn hedfan i fewn gan Caerdydd eto. Yn ddi-gyfaddawd. Balchder llwyr gan Caerdydd yn Llanymddyfri pinches. Yn trio llusgo i ddyn allan. Maintain your feet. No hands. Eto, Llanymddyfri cael ei gwthio nôl yn fan hyn. Release. No hands. Newid cyfeiriad. Yn trio darganfod y mismatches na. Y boys mowr neu byn y boys bach. Mae'n anodd roi lled ar y bel pan mae'r bel yn araf oddi ar y llawr. A pam drwy'n mynd ar y drwy'n flaen hyn yn esiampl. Ond ni'n siarad yn harach. Dyma rhywun fel Morgan Allen yn gallu croesi'r lle llyfantais i Gaerdydd yn draddodiadol. Ar hyn y bydd Llanymddyfri'n cael ein anodd gyda'r ganfod rhywun yn ei tîm nhw sy'n gallu gwneud yr un peth. Tackle! Ond hyn yn blino. Caerdydd, ella fydd nhw'n talu am yr holl ymdrech yn hwyrach yn yr ail hanner. A Caerdydd yn ennill y gig gost. A clod mawr i amddiffyn tîm Steve Law. Maen nhw wedi taclo eu calona yn y hanner cyntaf yma. A digon i'w digon. Mae'r Harrison James. A 2 gic gost fy'r un i'r tîma. 2 oddi ar droed Harrison James, 2 oddi ar droed Jack Maynard sydd yn golygu bod y sgôr hollol gyfartal yma yn y hannar. Llanymddyfri 6, Caerdydd 6. A mae Steph Hughes ar yr yslis. Haia, fi'n cael cwmni Alan Rees fan hyn. Hanner anodd iawn yn yr ymodau. Chi wedi gwneud job gwych yn amddiffynol gyda pwysau Llandovery. Yeah, ni wedi. A couple of great sets, especially ar un o'r diwedd fan'na, Dewi i gael y turnover. So, as fel gweud, mae'r tywydd yn ddim yn neis, so mae'n just pwysig mynd i ennill y kicking game a'r game amddiffynol sy'n mynd i ennill y game, really. Should enjoyo wisgo'r Cris Rhyw 7 na? Mae'n well na mynd y scrum, anyway. Diolch yn fawr.
O, diolch Step. Ie, Alun Rhys fel arfer yn gwisgo Crys y Bachwr, ond yn gwisgo'r Crys Rhif 7 heno. O, glaw, o'n i'n gobeithio bod e'n mynd i fynd, Ricky, ond mae yn ei ôl. Mae rai fi weid, fi'n teimlo bach ar fai fan hyn, achos nes i weid ar y dechrau bod ni'n disgwyl tipyn o gêm, wastad tan ymoli ar ddau dîm pan maen nhw'n dod at ei gilydd, a be ni wedi cael yw 4 kick gosb, ond falle bod hwnna yn adlewyrchiad ar y tywydd, Ricky. Odi, mae tywydd yn warthus ydw e. Mae lot o peli... Ti'n fach bod ti'n mas da? Bydden ni'n joio i fod yn onest, a lot o scrums, so bydden ni yn ei ganol i. Ond, ie, mae'r gêm dim o'r safon, mae'r ddoi tîm moyn ei fod, ond gobeithio byddai'n gwella ar ail anner. Nath Owain Gwynedd ofyn y cwestiwn i ti yn ystod y sylwebeth, pwy fydde hapusa? Steve Law neu Euros Evans, a nes ti weid ddim un o'r ddau'n gwenu ryw lawer, ond ar yr hanner, pwy ti'n meddwl, Steff, yn ystafell newydd na fydd hapusa? Fi'n credu bod Steve Law walle fwy hapus mas o'r ddau. Fi'n credu mae ffordd mae Caerdydd wedi amddiffyn, wedi bod yn ardderchog. Mae Llandovery wedi taflu lot o pethau gwahanol atyn nhw, ond maen nhw wedi bod yn disgybledig iawn. Fi'n siŵr bydd Euros bach yn rwystredig gyda walle camgymeriadau, ond mae Llandovery yn dangos, maen nhw'n gallu bod yn effeithiol iawn yn trafod y bêl. Beth sy'n cael ei weid mewn fyna? Maen nhw wedi newid shot, ond ni'n mynd i ofyn i ti beth yn digwydd yn stafell newid Llandovery. Beth sy'n digwydd? Pwy sy'n siarad mewn fyna nawr, Ricky? Wel, i radd ar y dechrau, mae'r blaenwyr a'r cefnwyr yn wanhau, ond mi'n credu bod nhw jyst yn mynd trwyddo y pethau pwysig. Mae eisiau ni mynd trwyddo cymalau, mae eisiau'r blaenwyr wneud yn siŵr bod y tirogaeth yn cael ei creu trwy ysgrymiau, a hefyd cymeryd cyfleoedd. Wel ie, dim lot o siarad yn stafell Caerdydd, maen nhw'n gwrando'n asid. O ti'n sôn am gymryd cyfleoedd, achos maen nhw wedi cael y tiriogaeth, maen nhw wedi cael y meddiant hefyd Llandovery, ond dyn nhw ddim wedi cael y pwyntiau yn nwy ar hugen Caerdydd. A maen nhw'n siŵr bod nhw'n rhwystredig iawn Steff yn hynny o beth. Ie, fi'n siŵr bod nhw'n bles iawn gyda'r cyfleoedd maen nhw'n creu, fi'n credu mae hwn yn wych yn wedig yn y tywydd. Mae mor anodd i ledu'r bêl. Ond ni'n gweld Lee Rhys yn dangos beth mae wedi bod yn neud mor dda. Mae walle bod e'n bach yn rhy fflat. Mae bod e'n edrych mlaen i sgwri gymaint. Mae fe jyst wedi mynd o flaen Rodri Jones. Ond ni'n meddwl mae Llandovery, chi'n edrych arno fe mewn dau ffordd. Gallen nhw fod yn rwystredig gyda y ffaith bod nhw heb sgori ceisiau, ond maen nhw wedi dangos pa mor effeithiol maen nhw'n gallu bod. Felly, os gall nhw bod yn fwy cywir gyda'r bêl, mae'n dangos maen nhw'n gallu creu problemau. Ie, rhywun falle'n disgwyl bydd y llifddorau yn agor yn yr ail hanner, achos bydd Caerdydd wedi blino ran i amddiffyn nhw. Maen nhw'n rhoi shift fan yr hanner cyntaf na, fydden nhw wedi blino. Fi'n cytuno, maen nhw wedi gwneud lot o taclo, ond hefyd mae Llandovery'n edrych yn cyffyrddus. Mae scrum yn cryfhau fel mae'r amser yn mynd mlaen, a hefyd mae fainc grif gyda Llandovery i ddod mlaen. Ni'n sôn am y gêm gicio o dan yr amodau. Harrison James di wneud yn dda iawn yn yr hanner cyntaf yna, at y pist a hefyd i'r yslys. Odi, mae wedi bod mor effeithiol, a fi'n credu beth sy'n sefyll mas yw pa mor hir mae'n gallu cicio'r bêl. Rwy'ch yn gofyn i Ricky fel blaenwr, y gwahaniaeth rhwng 10 metr ar y ciciau yna, mae'n gorfodi'r pac i symud fwy, a dod i blaenwyr Caerdydd mewn i sefleoedd gret ar y ca. Hwn yn un enghraifft ardderchog gyda'r 50-22. Ie, a falle taw dyma fydd y gyfrinach, a dyma fydd yn datgloi yn y pen draw, y cicio cywir yma. Rhaid cael e'n gywir bob tro, dos e? Os, achos ni wedi gweld enghreifftiau gyda Harrison, ble mae'r ail lachrau ddim wedi bod yn cywir, a mae wedi mynd syth bant o'r ca. Mae hwnna'n dod i lot o pwysau mlaen y blaenwyr sydd dan pwysau yn barod. Wel, fel o'n i'n gweud ar yr hanner, 6 yr un, y cicio mor bwysig, a dyma i chi stafell newid Caerdydd, beth sy'n cael ei ddweud fy nasgo ni, a Llandovery, chydig yn fwy tawel falle, yn gwrando'n astyd ar y cyfarwyddiadau. A tra bod hynny'n digwydd tu fewn, wel, tu fas, maen nhw'n cael y burgers yn barod. Boes, pwysau chydig bunodd i fynd i ymuno'r ciw neu ni, cyn bod hir, Ricky, ti sy'n talu? Fi'n cael nhw'n ddim fyna. Wrth gwrs bod ti. Steff, neith ei gael i ni. Mae digon o rygbi i ddod dros yr wythnosau nesaf o ran uwch gyngor Cymru. Ymhen bythefnos, fe fyddwn ni yng Nghlynebwy, Llandovery sy'n ymweld a wedyn wythnos wedyn ni Abertawe, Afan fydd yr ymwelwyr ar y 4 ar 15 o Hydref. Wel,
Ni'n aros gyda chi tan bod y gêm hon yn dod I ben, ond draw ar S4C am 9:00 wel stori ysbrydoledig, un o'n tîm ni fan hyn sy'n gweithio ar sawl gêm rygbi ni, Ifan Phillips, gafodd e ddamwen ddifrifol 2 flynedd yn ôl os gofiwch chi, ac ers hynny mae wedi bod yn canolbwyntio ar y cam nesaf. I fi o hyd I gael ei nabod falle fel Ifan Phillips, y chwaraewr rygbi, rwy'n ffit. Ond wedyn ar ôl y ddamwen, o'n i'n teimlo bach ar goll. Y cynara, dwi lle dod yn gyfarwydd gyda pethau, a cynara fi lle dod I realisation bod hwn yw sefyllfa fi a hwn yw'n fywyd I. Y rwydda, mae pethau'n mynd. Le benna mae Ifan, mae gole, a bydd yn newn ni'n prawd to, sim dwt. Mae'n fachan a hanner, mae'n gwmni da, y cam nesaf 9:00 ar S4C. Gallwch chi hefyd ddalan ar clic os ych chi eisiau. Mae'n dipyn o ysbrydoliaeth yn dweud bawb sy'n nabod o fewn y gymuned rygbi, Steff? Ydy, mae'n person special iawn. Dwi wedi ymdopi a beth mae beth sydd wedi digwydd I fe yn anhygoel y person yw mae'n person doniol, mae'n goleuo ystafell lan, so mae wedi gwneud job ardderchog ysbrydelig o beth sydd wedi digwydd. Ydy wir. Yn amlwg wyt ti, Steff, rhwng newid nappies, yn canolbwyntio ar y tymor newydd hefyd. Chi wedi bod yn ymarfer ers wythnosau, yn amlwg dyw'r tymor ddim wedi dechrau eto 2 wythnos arall I fynd. Mae rai bod ti'n ffit iawn ar un o brif faint o ymarfer chi wedi gwneud? Wel, os na bo fi, mae rhywbeth yn bod. Na, mae wedi bod yn pre-season hir iawn, ond ni'n edrych ymlaen yn fawr iawn i'r tymor I ddechrau nawr, yn gwylio'r gemau hyn, yn gwylio'r cwpan y byd. Mae'n rhywbeth ni'n edrych ymlaen yn fawr iawn at, a ni wedi gweithio'n galed, ni wedi cael haf gwych gyda'n gilydd. A ni'n edrych ymlaen yn fawr iawn I ddechrau'r tymor, 4 mas o'r 5 gemau cyntaf gyda ni gytre, felly ni'n targedu dechreuadau. Ie, mae'n lle da I chi yn dweud Maes Rodney Parade. Yw yn teimlo fel llechen lan ar ôl tymor anodd, tymor diwetha, dechrau newydd os ti moyn? Ie, mae fe. Digwyddodd collion I dyn roi yn ganol tymor diwetha, le dath dau mewn I newid pethau rownd. Yn amlwg mae hwnna'n cymryd amser. Ond gyda'r haf ni'n cael amser gyda'n gilydd I dod I pethau ni moyn at I gilydd a ni wedi gweithio'n dda. So, mae'n bwysig bod ni yn chwarae'n dda, perfformio'n dda. Ni wedi dangos pa mor dda ni'n gallu bod mewn gemau, ond mae rhaid I ni bod yn consistent yn y perfformiad yna. Steff, ti'n captain blwyddyn hyn. Fel I ti'n mynd ysbrydoli'r boes I cael y perfformiadau lot fwy well na blwyddyn diwetha a trial cael gwellant o ble o'ch yn blwyddyn diwetha? Ie, fi'n credu, edrych ar y carfan, mae carfan cryf iawn gyda ni, enwedig amser ni'n cael boes Cymru nôl. Dwi'n I fi wella newid y meddylfryd rownd y dreigiau sy'n bwysig. I dangos bod ni'n gallu ennill y gemau, I greu hyder yn y grŵp. Fi'n credu, wedi colli gemau agos sawl gwaith blwyddyn diwetha. Mae rhaid I ni fel grŵp credu bod ni'n gallu ennill y gemau yna. A bod yn consistent gyda fel ni'n bihafio fel chwaraewyr, bod yn proffesiynol, gweithio'n galed, ond just newid ambell I beth gyda'r meddylfryd na, a unwaith mae hwnna'n clico, fi'n credu gallu bod tîm really effeithiol. A lot o'r boys off gyda cwpan y byd hefyd. Ti'n cael WhatsApps gan Arwyn Wright? Ie, ni'n cadw yn touch o'r boys, ie. Good, da, balch o glywed ni. Maen nhw'n cael chydig byddi off ar un o bryd, achos dim gêm gan Gymru tan wythnos I ddydd Sadwrn, maen nhw'n herio Georgia bryd hynny, ond mae un aelod o'n tîm ni, Lauren Jenkins, mae'n dal I fod yna, a'i bys ar y pils yn Versailles. Am wythnos I dîm Cymru ar ôl perfformiad rhagorol yn erbyn Awstralia, mae'r chwaraewyr wedi bod yn treulio amser gyda'i teuluoedd yn teithio o gwmpas y wlad o Disney I dde Ffrainc. Erbyn hyn, maen nhw wedi ymgynnull nôl yn y gwesty a mae'r sylw yn troi I Georgia. Un peth sy'n amlwg yw'r gred ymysg y cefnogwyr. Mae mwy o bositifrwydd o gwmpas y gêm na ni wedi gweld am peth amser. A nid jyst fan hyn yn Ffrainc, mae'r gefnogaeth yn frwd. Mae'r un peth adre hefyd. Ar wythnos hon fe atnaeth yn bryw I Bontabere I wylio Cymru yn erbyn Awstralia. Croeso cynnes I bryw yn y bar, a dwi'n nôl yn clwb rygbi Pontybyr yma ar gyfer gêm enfawr Cymru yn erbyn Awstralia. Nôl mewn I Jack Morgan, I Gareth Davies! Anna beth yw dechrau perffaith I Gymru!
credu bod ni'n ennill, ond dim i ddechrau mor dda eithon ni, Australia wedi wario dda, ni wedi ymddiffyn yn dda iawn i ddweud. So ni wedi cael y cais ac yn amser, byddai'n rhan beth 1 ar 20, felly 2 ar 20, felly byddai wedi bod yn ddechreuad da, byddai ond achos awar y tîm, mae boes wedi wario dda. Glenn Webb, Mark Ring. Right, first half thoughts? Oh, fantastic at the moment, isn't it? You're in the driving seat. Unbelievable clinical try from a set piece. The way the Wales have been playing at the moment, it's so composed. They're making Australia look a little bit naive. Ansgymergic, Tompkins yn ei chwrsoddi, dros ac un i'r cais! Nick Tompkins yn cael cais! Wel, sport i gael yng Nghlwb Rygbi Pontyberem. Cofiwch Mae'r cynnwrf, y paratoi ar gyfer y gêm yn erbyn Georgia. Paratoi ac yn parhau fydd yn yr S4C. Jonathan, Cwpan y Byd, nos Iau am 9. Yna yr rhagolwg, nos Wener am 8 o'r gloch a Cymru'n erbyn y Georgia. Y prif gwrs am 1:15 ac allwch chi weld Bryw yn y bar. A'r fersiwn lawn o be ddigwyddodd yn Pontyberem gyda neb llain ar y Guest hefyd yn y darn. Mae hynny ar ein llwyfannau digidol ni. Nes ti feihafio Dinan? Do ni gytra gynnar. Good. Reit, maen nhw'n barod i fynd amdano ni. Nôl â chi at eich tîmau sylwebu chi boes. A sgwn ni pwy sy'n mynd i fynd ar ail hanner yma. 6-1 ar yr hanner. Ie, cyfartal ydi ar y hanner. Caerdydd i ail gychwyn. Y tîm wrth gwrs oedd yn y rownd derfynol llynad cynta yn erbyn ail yn y llynedd. A Caerdydd yn gobeithio talu'r pwyth yn ôl am golli ar barc yr arfa. No hands! Bydd nhw'n siomedig efo elfennau o'r hanner cynta lle ydyn nhw efallaf efo rheolaeth tiriogaethol. A wedi methu troi pwysau i fewn i bwyntiau wrth i weld Jacob Lloyd yn mestyn i gam. Pryn wedi cael cyfle. Alun Rhys. Mae yna wagle fan hyn, y pasio yn slick, yn neud yn wych. Mae Ethan Phillips cyn ail reng Prifysgol Caerdydd. A enillodd y gêm rhyngolegol yn erbyn Abertawe. Oedd dwy'n Warnoldyn arbennig ar Rhys yn edrych lawr y cae. Mae Llanymddyfri, tiriogaeth y glaw wedi stopio. Mae'n ei dal yn bod yn slip ac yn slick allan yna. Johan Hughes yn ffeindio gwagle bron iawn, ond Caerdydd yn penderfynu rhedeg i nôl hefo Luke Pollock cyn gapdan. Gan fi sôn yn Brifysgol Caerdydd. Y gŵr o Gogledd Iwerddon yn gyn gapdan ar y Brifysgol. Use it! No. Watch the runs. Winger! No! Wing! Yn troellio hwn ar uchel. Meinad yn gadar Caerdydd i fewn a'i fyny. Ond llinell las wrth i'r glaw ddod i lawr unwaith eto. Y bel yn cael ei ollwn yn dyganfod y tir. Lloyd am bwysan, mae Caerdydd nôl mewn niferoedd. Llanymddyfri'n trio gwrthrycio, ond methu symud y cyrff mowr na o ffordd. Môr i ben lawr. Use it! Hartlefield Jess yn gollnod sylfaen ac ongl ei hun. Ond ma. Hold, no. Tiriogaeth mor bwysig ar ddydd fel hyn. Warren. Aaron Warren. I fod yn hollol gywir. Rhys yn llygadi'r bwlch. Ma' na gwagle. Gofyn. Gan y dorf bod hwnna wedi cael ei thad ymlaen yn fwriadol ar y tir, ond Rhys. Mae Llanymddyfri yn bygwth torri. A mae popeth yn digwydd rôl y gŵr bach bychan celfydd yna. Ond eto cam drin. Fi'n credu bydd nhw'n rwystredig dros ben gyda hwnna, achos mae mwyafrif o'r sgwrs sydd wedi digwydd yn ystafell newid wedi bod am cadw'r bel, dim dwt. Cwestiwn oedd llaw Nathan Hurd i fewn a di tharw ymlaen. Na, sy'n credu bwrodd yr pel sianol. Felly,
wrth i Lee Rhys mynd i codi'r pel, fe oedd ei gochyn ymlaen. Ni'n gweld Alan Rhys, mae'n cael bach o tap. Fi'n siŵr bydd yn iawn. Bach o dap yn neud gwirthiad ydi, fatha'r magic sponge o'r hen ddyddiau. O, dyma bach o cold spray. Neu gwaniad masif. Chdi fel dyn newydd wedyn, o'ch? O, definite. Y tywydd hyn, deep heat. Deep heat, ie. Dyna'r ogla de o stafell newid tîm rygbi. Deep heat ar ddiwrnod oer. Rhys yn barod i fynd. Dwylod i strapio. Bydd e'n agoriad lle fi'n credu i Adam Williams sydd wedi ymlaen yn lle Freddie Barnes fan hyn. Gyda, wel, gobeithio neiff y job da a trial stoppi'r pwysau Caerdydd. Ie, Adam Williams, 21, gyn chwaraewr Academy y Dreigia. Chwarae i gas newydd ac i Ebw cyn Sgrym dda i dechrau war y teg. Trydydd chwaraewr o'r brifysgol Caerdydd erbyn hyn sydd ar y maes. Cyn chwaraewr y brifysgol. A'r gêm dactegol na. Dow yn meisyr bel, cyr o'r cynta, cyr o'r ail. Harry Dole yn dangos i clas yn Owain. Lot o chwaraewyr yn y safon yn y gyngred yma, bydden nhw ddim wedi dal lawr. Ie, digon hawdd yn lygad o dde ar y bel di pan mae pobl ar hithrad a chdi mor gyflym. Mae'n cael ei tharo nôl, goro chwarae ma Haberfield. Haberfield yn dangos i profio, mae'n ddim i paso yn gweld yr amddiffynwyr o'r Llanymddyfri'n pwyso'n galed. Ie, dim panic. Ydy'n cofio mi oedd gwestiynau di ri pam gath yr iddau gan y gwelch bod o dal cymaint yn gallu i gynnig i'r lefel rhanbarthol i bod yn y clwb ers 2-3 tymor erbyn hyn. Dole, amball i Floyd yn gofyn i Harry redeg, ond redeg ar ôl y gic mae rhaid wneud a rhaid i Llanymddyfri dod allan o'r deg. Tharo ymlaen, Caerdydd, Pollock, dadlwytho. Ie, Mae'r rheilfantais gael ei chwarae. Chwaraewyr Llanymddyfri o fewn deg yr gic a ddim yn mynd am yn ôl. Mae'n dechrau troi yn fler am ball rwystredigaeth yn gorferwi. Ie. Grab your own players. Fath o gêm dydy lle mae pethau yn gallu tanio a fawr o'n byd. Jack Jones, dio ie? I colli grys. Jack Jones nôl o'i anaf a wneud enw am unan. Sut berson ydy Jack Jones yn gapten ar y tîm? Sut arweinydd? Mae'n dda i fod yn dig, mae'n gweithio mor gal yn gêm, ti jyst yn dilyn e. I fod yn dig, sy'n mae'n gweud lot achos sy'n rhaid i fe. Mae perfformiadau fe trwy gydol y tymor yn gweud digon, a mae pawb yn edrych lan i fe. 113 o gema mae wedi chwarae i'w glwb. Ca stat i chdi fan hyn. Chdi ennill 66.4% y gema, lle bob 2 o 3 gema i'w glwb mae Jack Jones di ennill sy'n dipyn o stat. Ydy, war y tig. Mae wedi cael lot o help wrtho rai chwaraewyr cofio gyda penderfyniadau mae'n neud. Rhai mwy na eraill, ie? Wel, i fod yn dig, mae wedi eiddfedu dros blynydde. Mae Jack, fi'n credu dim ond 31 yw e nawr. Fi'n credu, mae blynyddoedd y fe ar ôl. Harrison James yn dangos ar noson fel y hyn. Mae droed o werth air. Trydydd cic llwyddiannus i'r maswr. A Caerdydd fyny yn 9. Tra bod Llanymddyfri ar 6. Jack yn sgrechen at i tîm i trial gael nhw i canolbwyntio. Ie, de. Caerdydd yn ennill y bel o'r ail gychwyn. Gic hir lawr y cae. A dyna mae Caerdydd yn neud. Nhw'n gwybod tiriogaeth sy'n bwysig. A dyna dod eir, os efans o ran Llanymddyfri, ond drwy ddim di ennill y flwyddyn a Llanymddyfri enwedig. Ar ôl 20 munud cynta'r gêm, lle nhw mor beryglus yn edrych fel bod hon yn mynd o'r gêm awr. Maen nhw o'r diwedd i darganfod Gwagle Warren ar yr asgell chwith. Nôl ar yr hediad byr. Watkins, dio.
War y teg I Berwyn Watkins, y bod nhw wedi cael bach o oxygen dros hanner amser. Harry Dole ar yr ochr dde, mae sgrichen am y bel. A troi ffwrdd yn rwystredig. Nôl am y cic gosb. Yeah, pull back. Ond dyna wylliant gan Llanymddyfri, di gweld y gwagle a di trin y bel yn berffaith. Yn argwaniaeth, cywirdeb o dal a roi'r pel na ar amser I yn ei gwaniaeth enfawr. Gollwng y pel, lot o pwysau yn dod I nôl ar y chinen. Dyma ni eto. Y bas o'r iad y llawr yn creu y gwagle. Chwarae Caerdydd gorau pwysau fewn, a Warren yn ymestyn I gam Aaron Warren sydd I chwarae am hwn yn ystradegyn arall sydd werth I nodi 223 o gema I Llanymddyfri. Botha hefyd I chwarae i'r Scarlets a'r dreigiau, dwi'n meddwl. Jo, fi'n credu wedi marfer gyda dreigiau a mynd bant gyda'r cwpl o weithiau fel eilydd, ond y ddoi frawd, maen nhw'n doi harfi Llanymddyfri, ond Caerdydd yn dod eto. Llitho mlaen. Dim lot o cywirdeb. Llanymddyfri, a gyfla, Prem yn yr ail hanner yma. Back to scrum. Ôl am y sgrym, a dyna ddod arf i'r tîm cartra, i'r porthwyn yn y hanner cynta. Ac o bosib nhw'n gorau ymdyn nôl i'r elfen ail osod. Dwi'n credu os bydd y sgrym yma o Llanymddyfri ddim yn dechrau creu pwysau, fi'n credu bydd un neu ddoi eilydd yn dod mlaen yn weddol gynnar wedyn ni, Owain. A di sôn pa mae'r addawol di Harry Thomas, ac eto dyn ni ddigon brysio gyda bai ar y bachwr am golli leiniau. Dydy'r lein ddim di gweithio I Llanymddyfri heddiw. Na, yn anffodus, os mae'r ymddiffyn yn y llinell yn dda, a dyw'r galwad ddim, sy'n lot o gobeith y bachwr I fod yn onest. Cic Cryd. Llanymddyfri eisiau cadw I fewn eisiau mwy. Cic Cryd ydy hi. Sy'n nhw'n I datan, os nhw'n mynd am hon unwaith eto. Blue nor in a position to push. Wedyn ni bod nhw'n mynd I galw am sgrym eto. Scrum. Lot o pwysau ar Caerdydd nawr. Byddwn ni rhain flaen. Caerdydd. Dal y fale. Ar yr ochr bella na. Llanymddyfri yn edrych am lot o pwysau mynd I trial ceisio cael cic cosp a trial cael trod nôl mewn i'r gêm. Troelli o blaid Llanymddyfri, cic gosp yn cael ei chwarae fel rheol mantais. A'r dyfarnwr, Jason Besant. Back row, walking around. Deud. Yn y sgrym na, unwaith eto, ni'n gweld Ollie Evans yn symud I drod gros i'r wyth a trial mynd rownd Llandovery a Berwyn Watkins a Berian, dim yn symud I drad y garle fynd a wedyn y cic gosp yn dod I ffordd e. A cic gosp o flaen y pist ac Jack Maynard yn penderfynu. Was it tight head go in or is it? Mae union i'r sgôr ydy'r penderfyniad cywir. Ac I rywun eich safon o dos o hon fod yn gic digon hawdd. Was it tight head go in? Sgrym o'r ongl arall. So, camu o gwmpas. Chi'n gweld mae'n glir bod prop pen tin Caerdydd yn symud I ongl fyd yn fynd gros i'r wyth. Sym lle wedyn i'r bachwr Caerdydd a'r prop pen rydd I fynd, ond yn fynd yr un ffordd. Llandovery ddim yn symud, a dyna'r cic gosp. Maynard. Nawr un. Disgwyl dim llai gan y cefnwr. Ac wrth gwrs, gath y flwyddyn do Jack Maynard yn Caerdydd. Dim flwyddyn orau ddefo fewn y galledd o'r tîm. Na I fod yn deg I fe, phan mae'r chwaraewr sy'n dy safle di yn y fforddwr fyd, sy'n lot o gobeith y ti. Oedd Dan Fisher a fe yn yr un safle, so oedd I cyfleu oedd e'n weddol bryn I fod yn onest. Oedd wedi bod mor ddau I Llanymddyfri cyn hynny. Gwych falle cael nôl i'w glwb wreiddiol ac ar ymlaen lle oedd o. Odi, mae bach o ffefryn I Llanymddyfri I fod yn deg, so oedd troes y môr fe erbyn bod e'n dod nôl. First one blue, second one red.
Cyntaf ymlaen. Yn gyntaf gan Caerdydd, sgrym i Llanymddyfri. Fydd hi. I got a tight head coming in. Ni'n gweld Jimmy Hughes o Llandovery yn dod mlaen. Mae'n dyn mawr cryf sy'n gallu sgrymio a joio sgrymio, so dylen ni gweld gwelliant yn sgrym Llandovery am y ran yr awdwch. Jimmy Hughes ymlaen a Dino dan y fale. Fydd o waith ar ben. Dino wedi cael gêm dda, lot o cario'n galed yn gynnar yn y gêm, sgrymio'n galed. Dim tymor yn y clwb Dino dan y fale. Wrth ni weld. Stem yn codi. Y gres yn cynyddu. Ac eto Llanymddyfri sy'n mynd ymlaen. Rhys isio rhyddhau'r bel, ond Haberfield ar ei hyd o. Jimmy Hughes yn ei wych, mae'n mynd mlaen yn syth. Prop Pendyn Caerdydd ddim yn gallu ymdopi gyda'r pwysau. A wedyn cael y kick-off. I believe it came out on an easy title player, yeah? Iwan Hughes, y peller lle ddim yn droed Jack Maynard fan hyn i gymaru ar rywun a Harrison James. Eita, be fydd y penderfyniad fan hyn, y cadw'n dyn? Wedyn ni, ar ôl cwbl o llunellau diwetha, bydden ni'n trial wneud e lot mwy byr, a gyda hwnna trial just creu galwad sy'n ennill y pel i ni. 6-1 ydy'r lein efo Worrell yn safle rhif 9 i gamu fewn. I gamu mewn i gyrru. Na beth yw'r pwrpas o cael e fanna. Felly pwy yn dal i lle fydd o'n ymuno yn y canol, a Caerdydd yn rhoi 2 pod i fyny. O dyn ar y tu blaen yn ei hennill i. Use it! Yn ymffodus i Harry Thomas, fi'n credu bydd yn gweld y jwmpwr blaen a ni gwsgu, no? Dyna creu trafferth ydi. A hwnna wedi llithro eto oddi ar ochr y droed, Harry Dole. Yn edrych i fyny. Worrell a Dole ar ei hôl i. Penwys coch a penwys glas. Dole yn y coch yn ei tharo ymlaen. Caerdydd, James yn barod i chwarae o ddyfnder. Ond honna ddim yn ddim ymlaen. Always under pressure. Ond ryddid i chwarae. Ond ella ddim yn oson i wneud hynny. Reit ta, gen i gael mateb yn fan hyn. Pwy sy'r yr ystlys? Wel, Joe Rogers, rheolwr y tîm sy'n ymuno gyda fi, Llanymddyfri. Beth yw i 9-1 ar hyn o bryd, dim byd ynddi. Pwy sy'n mynd i ennill hon? Sgwn i digon amser ydych chi'n neud i? Ie, fi credu mae digon amser dyn ni ar hyn o bryd. Mae'r ymodau wedi wario ran yn y gêm awr. Fi credu mae'r sgrym wedi mynd yn dda i ni, ond yn amlwg mae'r ddoi tîm wedi wneud cymryd. Mae hwnna'n mynd i digwydd, ond na, fi'n gobeithio bydd digon dyn ni. Ni'n tîm cryf, maen nhw'n cryf. Oedd hwnna'n dangos yn ffeinal llynedd, a na, gobeithio all ni dod mas ar top nawr. Be oedd y negeseuon yn ystod yr egwyl? O'n i'n gwylio'r stafell newid nawr. Digon o bobl yn gwrando dych chi? Ie, just mater o bod yn bod i aros ni bleni a wario gêm ni moyn wario, dim yn mewn i brwydyr a hasti pethau. Ni'n gwybod mae fe'n mynd i ddod, ond mater amser yw, ddim i hasti dim byd a ddim i newid dim byd. Ac wrth gwrs, chi eisiau adeiladu ar y dechrau gwych chi wedi cael i'r tymor fel Pencampwyr presennol? O, bendant, mae'n bwysig, ni'n gwybod nawr bydd play-offs eto, a ni moyn bod lan yn y uwch 4 na ar diwedd tymor, a bydd e'n gret i ni fel clwb i bod lan yn waith eto, twod. A fi'n clywed bod i'n aelod o'n tîm sylwebu ni, Sean Holly, di dysgu ti, popeth ti'n gwybod, ie, neu na? Ie, wel, ie, allai di gweud na, mae Sean yn gwybod, o'n i'n ffodus i cael fe fel lecturer nôl yn 97 o hwnna, so spel yn ôl, oedd e'n dyn ifanc iawn ar y pryd. O, dyn ifanc, fe sy'n edrych ar ôl y sylwebedd Saesneg, gwell i ni fynd nôl atyn nhw, diolch yn fawr iawn ti. Joe Rogers, dipyn y gymeriad i chwarae teg nhw. Oedd i chwarae teg i Sean, disgwyl y fe chwaraeon yn awr yn gwerthu parsel. Bynes! Ni'n cael tywod i gadw ni yrfa, A'i sgrym i Llanymddyfri, eto yn ennill kick-off. Ac ai dyna fydd yn ennill y gêm yn y pen draw. Mae Berry Watkins yn lwcus fan hyn. Mae Jamie Hughes i ddod ymlaen yn ei gyda'r gwaith. So mae Berry yn cael bach o seibiant a just dilyn e fel mae'n mynd ymlaen. Ond Jamie Hughes yn dangos i cryfder. Fe wedes i gynnau. Mae un o'r propiau gorau yn y gyngrair. O ryw
o ryw pellter erbyn hyn, a sa'n bod fel, dyw un o'r rhanbarthau ddim di mewn a trial cael ar y llyfrau nhw. Waw, mae'n dipyn o ddeud. A dyna reswm bod wedi cychwyn heddi yma i gael yr egni, y cryfder a'n hwyrach yn y gêm i weld y gêm gatra fel petai. Mae'n neis i gael, ydw e? Mae'n neis i gael rhywun fel yna ar y fainc, ond eto, mae Dino wedi cael gêm David. Mae wedi gwneud lot o gwaith yn gynnar yn y gêm am y 50 munud gynta, a nawr ni'n cael rhywun fel, wel, ni'n gweld rhywun fel Jamie Hughes yn ymlaen a creu dinister, really, yn sgrym Caerdydd. Mae cael dymder ar unrhyw lefel yn holl bwysig. Diolch yn gêm 15-1 i mwy na dydy, ar unrhyw lefel. Mae'n gêm garfan, gêm 3-20. Ond y gŵr. Efo 15 ar ei gefn. Y pedwerydd cynnig yn gywir. Llandovery ar y blaen am y tro cynta. Ond dyma'r glaw yn dod to, Owain. Ie, 12-9 ydi y glaw yn disgyn. A dyna sy'n bod yn ddylanwadol. Yr elfennas yn ddylanwadol. Y glaw, sgryn Llandovery ac amddiffyn Caerdydd. Mae'n 3 ffactor enfawr yna, dywe. So, i Llandovery mynd hyn, mae eisiau tiriogaeth yna nhw a dechrau eto, achos wrth waren adre'n hyn y ca, gyda Harrison James fel deg, mae siawns da, ond ei camgymeriad fan hyn, roi cic-os hibo a fynd yn gyfartal yn weddol gynnar. Nid mae Harrison James i dangos yn barod bod gallu cicio mwy na lai o unrhyw le o'r linell hanner. Ar kick-off ar y llawr wedi mynd o blaid. Llandovery y dorf wrth i bodda. Harry Thomas yn grif dros y bêl fanna. Galwad hwyr wrth y dyfarnol, ond fi'n credu roedd y cyfle'r ddoi tîm trial ware'r bêl, achos ysym lot o ware wedi digwydd yn y gêm, mae siwr gwmyn y cam drin wedi bod. Eilydd ymlaen i Caerdydd, cam Tyler Crockett yn brot. Pen rhydd. Dyma ni'r penderfyniad unwaith eto. Mynd i fewn. Mae Sean Moore. Ond Caerdydd yn colli'r ras ar y llawr. Na dyna fo. Mae wedi bod yn amlwg iawn yn y rhydd Harry Thomas. 19 ydi oedd i chwarae dîm dan. 18 hyd yn oed. I chwarae dîm dan ddeunaw Cymru yn y gorffennol. Digon amser iddo eiddfedu yn gorfforol. Mae rhaid ennill lein yn fan hyn. A ennill mae o'n neud hefyd, neu mae Llandovery neud. Ennill 2, 3, 4, 5 metr o fewn eiliadau. Rhagor o flaenwyr yn ymuno. Yn Caerdydd, dim ateb yn dda. Hwn yn mynd ar draws y cae. Fydd rhaid i Lee Rees defnyddio'r bêl. Lot o cyfleoedd gyda Llandovery yn cadw'r bêl mewn. Mae Caerdydd yn fyr. Ond mae Caerdydd wedi gwneud dda fanna i ymateb. A'r gic-os yn dod. Cyfla i roed y gic drwad o dan y pist. Yn lletwydd, yn llithro, yn gais. I Aaron, neu i Adam Warren. Ac y defnyddio y real fantais yn berffaith. Defnyddio'r pist rygbi yn berffaith. Ac o'r diwedd, mae Llandovery i ffeindio ffordd drwy amddiffyn Caerdydd. Bach o lwc i Llandovery yma, ond camgymeriad dan y pist. Yr ymwodau yn effaith mawr ar hwnna. Ie, Warren. Yn rhedeg nerth i draed ar ei holi ac yn plymio ar y bêl ac i sgorio cais cynta y dydd. A Maynard efo'r 2 bwynt ychwanegol ac o fewn chwynciad mae Llandovery di agor bwlch o 10 pwynt ar y sgorfwr na ac mewn tywydd fel hyn mae'n ddiwrnod anodd iawn i fod yn trio cwrso a dilyn gêm. Odi, mae'n til enfawr i dechrau cleimo. Ond eto mae eisiau Llandovery fod yn gywir yn hyn. Cymeryd y pêl, waren adrannau cywir y ca, cic hir law canol y ca i trio creu Caerdydd i fynd tu ôl y bêl a redeg yn ôl at nhw. Ond eto, mae'r gormod yn adrannau
Neu rhaid i Llanymddyfri fod yn wyliadwrus bod nhw ddim yn orhyderus. Mae dal chwarter y gêm yma i fynd. Ac gosb. 10 pwynt o wahaniaeth. Yr ongl yn anodd. Cornol. Achos ar rywun daf amser i jyst i grafu y pwyntiau nôl. Gyrwch chi edrych ar y tabl fe mae'n sefyll ar hyn o bryd. Pedwerydd bydd golau Llanymddyfri'n amlwg yn golygu bod nhw'n parhau ar y frig y tabl. Yn symud 19 pwynt. Casnewydd ydy'r unig dîm arall sydd heb golli eto'r tymor hwn. Nwtha hefyd wedi cael pwyntiau llawn o'i 2 gêm agoriadol. Watch the set-up. A Caerdydd wedi curo Casnewydd werth sôn yn y cwpan yr wythnos dwytha ar gema ar gyfer yr ail rownd y chwarteri'r gwpan wedi cyhoeddi heddiw yma. Gewn ni glwad rhai o hynny yn y man wrth i Caerdydd rhoi sgarmes symudol nhw ar garla. Bo'n yn ddisgwyl yn drwg i Llandovery. O'n i'n mynd yn anochel. Llandovery. Chwarae teg wedi dod nôl ar ail cyfle. Yn anhygoel yr ail hyrdiad na. Ond mae braich y dyfarnwr allan. Yn anghyfreithlon mwy na thebyg. Am beth licen ni gweld, achos o fan hyn oedd yn disgwyl... Am fod hyd gri. Ond oedd yn disgwyl yn oce o fan hyn, licen ni gweld mewn gweud nawr. Mae'n camu ffwrdd, mae'n anaf ar y This tir. is more the area we're in. Yeah, fine. We've come down here. You've given a penalty away on the 22 for side entry. And then AR's come in again, side entry, and you've dragged it down far end. Yeah? There's me? Yes, there's no penalties in this area. Yeah, fine. Yeah, just keep it out, yeah? Jack Jones ei hun yn cael y bai. Boys. Byth bai captain go fe. 10. We're going to take that again. I was talking to the player. Jason Besson. We're just on the line, we'll just make it easier. Boys, yeah. Deud. What's happening? Boys, on the line, they're taking it again. Time was off when I was talking to you. Yeah, syml time on. Cym eto. Line, make it easier. No, either side of the line. Iawn, ta Line's the centre. Caerdydd i dangos bo'n allu o fewn y sgarmes symudol na. Wedi rhannu'r lein. Todd yn y canol, neidwr yn y cefn, ond i'r tu blaen nhw'n dod. Yr 8 na rheithro gwmpas y bell, Llanymddyfri angen ymateb. Mae e'n troelli wedi ennill y ras gyntaf. Llanymddyfri'n unwaith eto'n ymateb ar yr ail gyfla. Yna ffrio o'r ochr agos yma rhwng y chwaraewyr. Caerdydd yn goro cario teg at y pist i'r rhedwr o allan. A dyna chi hyrdiad. No hands! Y bel ar gael i Haberfield. No hands! Llandovery'n amddiffyn am i fywydau, mae'n ein i fod yn deg i nhw. Joey Thomason yn colli hi. I got Jacklers here, knocked on first. Reithar ymlaen gynta o law coch. Jackal knock on here first. Cyfle all wedi weld tîm y fforddi Caerdydd yn ochneidio mewn rhwystredigaeth. Ond mae scrum yn dod lan, a sa'n credu bod Caerdydd y moyn scrum yn y ardal yma. Sy'n byd i gochi gyda Llandovery fan hyn, so bydden ni'n meddwl bydde harddiad mawr fan hyn i trio cael y pêl nôl. Chris Long, di hwn yn dod ymlaen yn yr ail reng ar gyfer y captan Jack Jones sydd wedi bod allan am gyfnod efo anaf ar ddechrau'r tymor, hefyd yn cael rhybudd am gardyn melyn posib. Eiros yn trio amddiffyn o. Ie, a hefyd, sy'n lot o redeg wedi bod yn ymlaen gyda Jack yn goesau a ware, a ffitrwydd ware mo anodd i jyst redeg lan ar lawr ca. Ond Chris Long yn eilydd profiadol wedi ware chnechu llawer o weithiau. A mae'n slabyn o oedfyd, so byddai'n helpu yn y scrum. Set! Scrum Caerdydd, 5 metr allan, reit o flaen y pist. Caerdydd yn neud y dda fan hyn. Ac yn cael y gig-gost. I've got red this side. Slip. Yeah, slipped. Llithro. Still a penalty though. Llithro'n... Just need to get your feet under you. Mae'n un o'r reina, os mae Berwyn Watkins ddim yn ei drad e lan digon blan, yn dal i bwysau, mae'r slip yn mynd i ddigwydd achos yr ymddygiad na. Ond os mae trad yn y lle iawn, dyle'r slip ddim fod yn effeithiol i'r scrum, really, achos mae'r studs yn y ddiar, mae pwysau tu ôl i fe. Ond fel wedodd Jason Besson y tro ni, i drad yr i bell nôl, dim ond un ffordd oedd yn mynd. Caerdydd
Efo be, llai na chwarter awr i fynd ar y gêm, 10 pwynt ar ei hôl i Mae'r yn hwyro. Mae o'n ymweliad prin mor agos i'r lein a hyn i dîm Steve Law. Ella bod angen fwy na 3 pwynt erbyn hyn ar nhw. Llandovery'n trio rhoi'r pwysau yn, codi'r pwysau Haberfield at yr ochr agored, yn torri nôl tu fewn, y dacl. Yn un cadar. Ar y môr yn y wych fyna yn Amddiffyn. Pollock yn ein lliw fetur yn rhoi sylfaen i'w chreuwyr yn arbed, prynu amser. Haberfield yn mynd i'r chwith. Cam sefyll gan Llanymddyfri. Phillips. Dyna'n dynion i'r rhan gipio gan Harry Dole, ond mae'r chwypan di mynd. 24. Wait a minute, guys. Yn credu walle bod ni'n gweld newid fan hyn. Berry am Watkins a hefyd Harry Thomas. Gael bach o egni yn y reng flan. Ie, boys yn blino bosib a fel dyn ni'n gweld mae Llew Phillips Taylor yn dod i'r cae. Llew yn mab i King yn ôl y Cymru, Mark Taylor. Wel, o'n i am yn ei cwestiwn cwys i ti di reid ateb. We cannot have another one in this zone. Okay? Post, guys. Rybydd arall gan hwnna. Cwestiwn cwys i chi pwy sgoriodd cais cynta yn y Stadiwm Principality neu Millennium. Gan bod i'n trafod Glanmor Griffiths yn gynharach. Yr ateb oedd? 11 minutes. Mark Taylor erbyn De Affrig, fi'n credu. Ac os dwi'n cofio'n iawn, enillodd, neu ddim enillodd o, gafodd o ryw fodrwy i nodi'r achlysur y fyd. A Harrison James yn cymryd y pwyntiau sydd ar y blat iddo fo. Ddim Harrison James yn dweud. 3 pwynt i Caerdydd. Caerdydd i closio'r bwlch Llanymddyfri 19, Caerdydd 12. 12 and 8. Erbyn hyn. Mae Llew Phillips Taylor yn fachwr. Nathan Hart. Rhywigian yn y penwys llwyd. Ymlaen i'r maes hefyd. Am Jordan Evans. Yr wythwr. Sy'n ni'n chwarae gêm digon taclus yn y cyfleoedd mae wedi cael. Di wedi bod yn gêm agorad i'r rheng ôl fod yn amlwg na do. Na, mae wedi gwneud lot o gwaith Caerdydd i fod yn dig. Mae wedi bod ar y llawr lot. Mae wedi trio cystadlu yn popeth. Yna bod wedi mynd y cryfderau Jordan. Take it in. Take it in. Mae gic yn allan ar ei phen. Cangymeriad Costis. Ond eto, mae hwnna'n rhoi dent yn hyder Caerdydd eto wrth wneud camgymeriad mor syml. Ie, ti'n naddu dyn nôl i fewn i'r gêm. Ti jyst eisiau gwneud camgymeriad. Ti jyst eisiau cael dy hyn yn ôl. So, tafliad cynta, Llew, Phillips Taylor. Lecyn i gweld beth maen nhw'n mynd i galw i treul helpu fe, achos nawr gyda man, mae'r galwad ddim yn helpu'r bach ar tafliad cynta. Waclan y blaen sy'n ddas i'r ffrynt. Na, ni'n ni'n anodd, ewn i'r cefn, boys. Mae'n nôl ydi ar y glas, ond coch sy'n ennill i. Llanymddyfri yn ennill y scraps yn y llawr. Y blaenwyr yn rasio'r y bel rownd y cornel. Newid cyfeiriad. Mae angen y bel. Ddim bydd yn ôl digon cyflym. Ond mae yna ar blat i Rhys. Watkins, dal ar y cae. Worrell, 2 fetr yn bryn. Cadwyn dyn, bydd ail gais. Yn bendant. Yna, a mae yn gais. A mae'r eilydd ar y cae. Am funudan unig. A mae'n Nathan Hart wedi coesi. Ac yr ail gais na, o'n i am ddeud, yn mynd dweud Llanymddyfri mewn llwyr reolaeth ar y sgorbwrdd, ac o bosib yn anochel, mae nhw'n mynd ymlaen i ennill y gêm. Ie, fi'n credu mae'r gêm wedi troi nawr, fi'n credu bod y gêm dros y Caerdydd nawr. Mae lot o eilyddion Llanymddyfri mlaen nawr, so fi'n gweld y sgrym yn cryfhau, a mae bach o profiad gyda pobl yn Nathan Hart mlaen. Ond unig peth mae rhaid nhw dechrau defnyddio'r profiad na
i wneud yw wneud siŵr bod y llinell lot fwy cywir. Mae'r galwadau ar y foment ddim yn helpu'r bach, achos mae'n tred twli'n hir, taflu'n hir, a hefyd, pan nhw'n taflu'n hir, a mae doi neidwr masif gyda Caerdydd, mae'n galed. Ac yr yfad, o lein sydd ddim wedi gweithio, mae troi allan i fod yn ffrwythlon a bod y chwaraewyr wedi ymateb. A Meinad. Edrych i adio'r ddweibwynt arall. O honna, yn llithro. Heibio'r postyn pella na, na'n isgwyl iawn. A sgôr felly yn Llanymddyfri 24, Caerdydd 12. Efo rhyw 8 munud ar ôl yma ar Fanc yr Eglwys. Ie, dyna ni'r Evans. Dal ddim yn gwenu. Dyma bach o gwyn o fe. Ta gwynt o gyda fo. O sawl gwaith i gweld gen Caerdydd a cangymeriad o'r ailgylchwy na. Mor sylfaenol. Mi'n rhywun gallu madda un, o bosib 2, ond tydys o pedwerydd sy'n allan ar ei ffen. Odi, maen nhw'n gwallio gwael a dim ond dysgu neiff y chwaraewr ifanc o'r profio yma, ond dyw ddim yn helpu nhw heno. Ond unwaith eto, mae'n ffordd nhw'n y gêm i Llandovery, a dylen nhw trial pwysleisio ar y sgrym yna gyda eilyddion ffres a cael bach o cywirdeb a tria eto ware bant o'r sgrym. I Llanymddyfri, dechrau'r tymor, chwarae 4, ennill 4, 19 pwynt ar y sgorfwr siŵr o fod fydd i. I Caerdydd, wel, i ennill un cyfartal, colli 2, ddim yn edrych yn gret iawn o di. Na, mae'n mynd i fod yn challenge enfawr i trial dyn nôl i'r top 4 yn y gyngor. Wedi colli y nifer o gemau maen nhw wedi colli mor belled. Ie, ni sôn gan arach, mae Cwpan Cymru yr ail rownd, neu'r chwarteri i bod pwrpas ydyn, mae'r gema wedi dod allan o'r het praw yma. Well nodi bod Llanymddyfri am fod yn croesawu Aberafan yma i Fanc yr Eglwys. So oedd Caerdydd yn teithio i'r Llanebwy. Felly dwi'n meddwl bod Caerdydd wedi cael y gêm anodd allan o'r hyn i gyd. Dim am marchu lle Aberafan, ond mae cael gêm gartra mewn gêm gwpan o hyd o help yn dydi. O, 100%. Mae gic lawr y cae yn troi'r amddiffynwyr. Dewi Cross ar ei ôl, dio ddim am roi fyny ar y ras. Yn dyna. Syth yn ôl. Ond eto, ti'n gweld un o'r engol Caerdydd yn cico'r byr dros y top. Mae hwnna'n gweud y cyfan yn efe. Maen nhw'n moyn rhai y pressure sy'n ymlaen y Llandovery wrth wneud chwarae bach o dwlu, really. So, licen ni gweld beth sy'n dod o Llandovery fan hyn, fi'n credu mynd nhw'n trio ware. Ie, Will Gregory'n dod i'r maes i Caerdydd, bachgen 19 oed. Yn sôn Adam Williams ar y cae 21. Lot o chwaraewr ifanc ar y fainc. Ie, fwy o elyddion hefyd i Llandovery, dydd Jack Meinad ar ben. Ni wedi cicio'n arbennig o dda, lla un rhaid i'w llithro heibio'r postyn. 14 o bwyntiau i'w enw fo am y dydd yn gyfartal, efo'r nifer sgorio o'n yn y rownd derfynol. Iris i fwydo. Hart ar y cynffon yn gwthio cic-osb yn dod. Llanymddyfri yn edrych i sgorio i trydydd o ddyfnder, ond yr amddiffyn eto. Yn ôl ni am y cic-osb. 5 munud i fynd, llyn di ofyn i Ricky Guest yn ar y bach, jyst dechrau i bendroni i feddwl pwy fi ser yn y gêm. Paid enwi eto. Dyw e ddim wedi bod yn gêm a chalysur gret i'r gwylwyr, ond mae un y ddoi wedi cario lot o'r pel, mae lot o pobl wedi amddiffyn yn galed, ond dyw'r lefel yn bod yn gret. Na, ond paid enwi eto, Dwi'n gwybod eich ti wedi penderfynu yn dy ben dy hun. So y gic yna'n arbennig o dda gan Iowan Hughes i roi Llanymddyfri yn y gongel ac o fewn cyrraedd trydydd cais. Ella bod ti bach ar ei hwyr,
i feddwl am y pwynt bonws, ond so sgorio rwan yn neud yr munudau ola, mae'n gyffroes iawn. Mae eisiau rhywbeth, ond eto maen nhw'n mynd yn hir. Pam? Ie. Os ydych chi'n sgrichian, os ydych chi'n coachio Arberth, a nhw'n wneud y penderfyniad yna. Cymryd sy'n gyflym, rhoi pwysa, ond Harry Dole yn curo'i ddyn, curo'r ail, curo'r trydydd o bosib. Roedd i dîm ar y droed blaen, di ynysu. Na di, na ddynion yna. Hart, y sgoriwr, yn ffigio, yn cario. Ond eto Llandovery'n tri ar chwarae. Ond mae wedi colli 50 metr a mwy ac o'r chwarae eto, a mae yna ddyn i lawr. Tuag at y linell gais, lle 14 dyn sydd ar ei traed yn chwarae fan hyn i Llanymddyfri. A maen nhw'n gweld pwy'n union sydd ar y tir yn pen pella yna. Gito Jones yn cario'n grif. Gito clwb Aberystwyth. Yn y gaddi, Hart. Ond da, Caerdydd yn gwrthrycio lle gaddi cyfle i ddwyn y bel. Ond Llanymddyfri i sloi pethau lawr. Y gic yn uchel, y cwrs. Ddim digon da, ond Caerdydd i tharo nôl. Rhyw deimlad i ad yr ailyn wedi mynd ymlaen. Cic da yn y diwedd gan Lee Rees, dim rhy bell i galluogi nhw gael o marc, ond digon byr i cystadlu ac Caerdydd jyst yn ei meso fe, fo'n onest. Ie, Lee Rees wedi dod oddi ar y cae wrth i Ben Thomas oedd ymlaen, ond cyfle felly i enwi seren y gêm. Ricky, pwy ti wedi ei ddewis? I fi, sim lot o ware da wedi bod mewn mlaen gyda gyd o'r gwallau, ond rhywun sydd wedi trial yn gael yr ysgrymio'n grif am hanner awr 40 munud gynta oedd Dino Dalafal. So Dino Dalafal seren y gêm i fi. Ie, dyna fo, Dino Dalafal, seren y gêm. Am ei waith o yn y sgrym a i bob pwrpas y sgrym sydd wedi rhoi cyfleoedd a sefleoedd i Llanymddyfri ennill yr ornes ma. I pedwerydd o bosib o'r tymor. Y bylchiad, oes cais arall am ffordd i gyrroni. Buddugoliaeth yn erbyn Caerdydd. Rydyn cais o'r gêm, a hynny'n dod i Llanymddyfri. Fi'n credu'r Gabe MacDonald sgoriodd hwnna. Gabe MacDonald yr eilyn. O beth yw'r sôn, mae dyfodol disglair gyda'r cwrt ma. I ni edrych mas am yn y dyfodol. Ie, Gabe MacDonald yn sgorio. A'r trosiad hefyd yn llwyddiannus wrth ni weld yr ail chwarae. Gabe MacDonald yn berffaith yn y lle iawn ar yr adeg iawn, yn cynorthwyo y taclwyr ddim yn gallu cyrraedd nôl mewn pryd. A'r trosiad yn llwyddiannus a'r dathlu Joe Rogers a Jack Jones yn ei chanol i. A gorfolen wrth i Llanymddyfri wneud ti yn 4 allan y 4. Y trosiad yn gywir gan Iowan Hughes. Ac pa mor agos oedd hi ar hanner 6 yn un ochrog yn y diwad. Llanymddyfri 31, Caerdydd 12. Y sgôr terfynol yma ar Fanc yr Eglwys. Ie, dyna ni te buddugoliaeth gyffyrddus i Llanymddyfri yn y pen draw. Oedd hi'n gyfartal ar yr hanner, a o'n i'n gofyn pwy fydde a'r awch ar egni i fynd ar fuddugoliaeth. Wel, Llanymddyfri sy'n yn fuddigol heno, a mae record nhw ar ddechrau'r tymor fel hyn yn un gwych. Maen nhw'n parhau fod ar frig y tabl yna, a mae'n siŵr gen i fydd yna dipyn o ddathlu yn y clwb nes mlaen. Reit te, beth am i ni gael peth ymateb, mae Steff yng nghanol y cyffro. Ie, fi sy'n cael cwmni ser in the game. Guesty picked you as his man of the match, Dino, so you may owe him a pint after that, but a great result for you boys. Yeah, no, to be honest, that gives us great confidence now in the season. And, you know, a lot of people think Llandovery was, lucky last year,
one-trick pony, but I think tonight we put a statement down to say, no, we're backing ourselves now again this year, and that's a hell of a performance from the boys. Absolutely, and in these conditions, you boys work as forwards. It's bread and butter for you, and you were right in the mix there. Yeah, because, people think we rely on our backs a lot. We we like to play wide, we like to play fancy, but tonight we knew the forwards, we had to, get in deep and go in them, and I think we proved it tonight. Brilliant, well done. Congratulations, well done. Lee, perfformiad ardderchog gyda ti, ond hefyd y tîm chi bod yn fod yn bles, oedd e'n anodd, oedd e'n gwaith anodd mas na. Ie, fy tywydd yn galed, ond fair play i'r boys, ni'n chwarae lawn y tro amser, kicking game yn dda, so fi'n hapus iawn i bod honest. Ie, gred, a chi, chwbod, ti, Iowan a Jack yn gallu cico fel olwyr, mae hwnna'n helpu chi hefyd i gael y tirogaeth yna. Ie, mae'n gret cael options o fi a Jack a Iws, obviously, yn y canol, so mae'n just neis a cymysgu lan, so na fair play, credu, o'n nhw'r ennill hanner gynta gyda cico, ond ailan yn definitely ni fi, credu. Gret, llongychiadau, da iawn ti, diolch. Ie, llongyfarchiadau mawr i Llanymddyfri, cadarnhad te. O siw mae'r tabl yn edrych 19 pwynt iddyn nhw, allan o 20 posib, y dechrau perffaith iddyn nhw fel tîm, 4 buddugoliaeth. Ac o ran Caerdydd, wel, maen nhw'n aros yn yr 8fed safled na, ond yw'r record na ddim yn wych yw i. Chwarae 4, colli 2, ennill 1 gêm gyfartal. A beth am i ni edrych ar weddill gemer penwthnos cadarnhad o'r canlyniad na heno. Ac yna, ddydd Sadwrn, Pen-y-bont yn herio Merthyr, Glynebwy gytre yn erbyn Rygbi Gogledd Cymru, Castell Nedd yn herio Pontypridd, Casnewydd gytre yn erbyn Abertawe, a wedyn Pontypool yn herio Quins Caerfyrddin. Ie, Steve Lowe yna yn siarad â Caerdydd, beth mae e'n gweud sgwni, mae eisiau iddyn nhw gael buddugoliaeth o rwle, gyda llaw, Dino, ser yn y gêm, yn mynd mas gyda Hannah Jones. Di dyweddio gyda Hannah Jones, capten tîm Merched Cymru. RYGBI, be o ti'n gweud wrthau? Odi, war y teg i fe, mae wedi gwneud yn dda mi yna, ond y peth yw fe yw'r ail chwaraewr gorau yn y tŷ. Ie, chwarae teg ydw fe, ie, mae rhywun gwell na fe, fe ddaws e. Reit, chwarae teg, buddugoliaeth wych i Llanymddyfri, o'n i'n gweud yn dod ni ar yr hanner, bod eisiau rhywun sefyll lan, a Llanymddyfri oedd y tîm oedd yn edrych fwy atebygol i wneud hynny drwy gydol y noson. Do, nhw'n edrych yn cyfforddus dros ben, fel nath y sgrym cryfhau trwy'r gêm a gyda'r elyddion, dim ond un enillydd oedd yn mynd i fod yn y manu. Ac o ran y ceisiau, 3 chais i gyd i Llanymddyfri yn yr ail hanner yna. Y cyntaf allan dod o gamgymeriad, y manteisio'r gamgymeriad gan Caerdydd? Do, mae dy môr yn chwaraewr sy'n yn gyflym ond gallu deall y gêm, so mae gallu gweld beth sy'n digwydd, a wedyn mae bach o look yn hwn hefyd, mae'n rhaid gweud na. Ie, ond maen nhw'n gweithio'n galed i gael, fel o'n i'n gweud, oedd am ddiffyn Caerdydd falle di blino erbyn hyn. Do, mae wedi bod yn nos trwm dan drad, a mae wedi bod lib, ond eto ni'n gweld y cic yn mynd trwyddo, Cefn ond o gros neu Harrison James yn credu oedd yn ffodus yn gollwng o bel a dim yn lle iawn yn yr amser iawn. Y manteisio, mae'n mynd i fod yn dathlu honna ta be bynnag sy'n digwydd, a dyna'r cais na ddechrau popeth i Llanymddyfri. Newn ni edrych ar y gweddill yn y man, ond beth am i ni gael rhagor ymateb gyda Steff, sy eto yn ei chanol i. Yeah, we got cwmni tîm Caerdydd. Joey, tough game, obviously conditions were difficult. What do you think the difference was in the two teams? I think it's hard to give you a clinical answer right now. At half-time, I felt like we were in it. It was an arm wrestle, obviously from start to finish, but that last 10-15, the game just seemed to slip away from us. If I'm honest, I don't really feel the scoreline completely reflects the full game. I'll have to look at it with the boys and we'll review it. Maybe some ill-discipline towards the end, some 50-50 decisions that we could have left, got away from us. But that one hurts because I feel like we were in that game. Yeah, definitely, and you can't fault the effort from the boys, especially first half defensively. You boys were excellent. No, 100%. If you come into Llandovery away, let alone on a Thursday night, defensively is when you win the game. And some of those sets we had in that first half, like I'll definitely give the boys a tap on the back for that. 4, 5, 6, 7 phases they were going nowhere, and that really gave us a bit of a boost going into half time. But for whatever reason, we couldn't carry that on to the second half, and I don't think they really challenged us defensively in that second half. But if there's a positive to take from it, it's that first half defensive performance was definitely 10 out of 10. Great, thanks very much for your time. Steve,
difficult one to take. Obviously, a lot of effort gone into it. Summarise your feelings there. Effort, 10 out of 10, as you said. But ultimately, so they get tapped on the back. We've got to give them the criticism too for our execution application. Can't give Llandovery that many opportunities to play in your 22. I think the first half, even though it was tight at half time, coughed the ball up 5 or 6 times after 1 or 2 phases. We kicked the ball dead off kick-outs, and we must have kicked the ball from inside our 22, taking it back in 5 or 6 times. So we just fed them. 12 points from a scrum. I don't know how many penalties it was. It was always going to be difficult. You've got to have a set piece in competitive games. So, yes, tap them on the back for their effort, but you'll struggle if you're going to give that much ball away and give them that much territory and give that many penalties away. Thanks, Steve. Thanks for your time. All the best next week. Thank you. Cheers. Yes, Steve Law yn edrych yn eitha siomedig fyna. O'ch chi'n gallu gweud bod Caerdydd yn teimlo bod y gêm yna yw hennill ar adegau. Dan Fish fyna yn cael sgwrs gyda'i gapten, beth sy'n cael ei weid sgwni yn amlwg yn meddwl bod na fuddugoliaeth i'w chael iddyn nhw, ond yn lle Llanymddyfri sy'n dathlu ac Euros i ddechrau. Oedd hi'n gêm dyn ar yr hanner, ond siwt nath Llanymddyfri fynd ati i ennill hwnna? Yn gwmwys, oedd y tywydd yn lefel o pethau lan. Gaethon ni lot o beat i'r gogaeth yn ar y gynta. Gaethon ni trwy y cymalau yn anffodus. Oedd amddiffyn Caerdydd yn digon cryf. Ond oedd rhaid ni bod yn amyneddgar, a ni'n credu wnaethon ni wneud yna. A na diwedd wnaethon ni torri trwyddo. Ie, yeah, ni edrych nawr ar yr ail gais fan hyn, Nathan Hart yn llwyddo. Ac ar y pwynt yma, wy'n siŵr o'ch chi'n meddwl bod y gêm wedi hennill ail gais, edrych yn gysurus iawn mas na. Ie, yn gwmwys, ond mae Caerdydd yn tîm dda, chi'n ffili roi cyfle yn dod nôl mewn i'r gêm, a wnaethon ni yna ar ôl kick-off, fi'n credu, deithon nhw cyfle i cael pwysau, a wnaethon ni ddiffyn ni dal ni mas, ond oedd cais y special fan hyn, amneddgar, yn trwy'r cymalau, a wneud digon i mynd cyrraedd y cychinech. Siwr oedd i fod mas na yn ei chanol i? Ie, anodd. Yn ymwedig, anodd cyntaf, fi'n credu oedd Caerdydd di amddiffyn yn dda. A siwr oedd heb y bel oedd e'n rwyddach i wara heno. Ail hanner ni troi around, ni cic o'n hir, a ni amneddgar oedd disgybliaeth ni dda. A o'n i'n gwneud yn dda i ennill y gêm na, achos oedd Caerdydd wara mor dda hanner cynta. Deithon ni nôl yn dda, the boys wedi cryso lan ar exits ni, a ni'n dod â buddugoliaeth da. Mr. Brawd mawr i weid sgwni am y perfformiad. Steff? Na, dda, credu chwarae tu ôl scrum sy'n mynd mlaen mor effeithiol a ni yn neud y fywyd i fel maswr bach yn rwyddach, yn siŵr. Ie, nais cael bez nôl heno. Ond i'r fod yn deg, mae'r pac i gyd wedi bod yn brwydro'n galed trwy'r tymor, a mae'n neis cael y platfform na i war off. Euros, be am y cais ola ni'n mynd i wylio fan hyn nawr, y fuddugoliaeth yn ddiogel. Falle dim pwynt bonus fyddech chi wedi hoffi, ond trydydd cais yn dangos faint o feddiant tiriogaeth a faint o'ch chi angen cael eich gwobrwyo am hynny. Yn gwmwys, a neis i cael bachgen ifanc yn trwy ar gêm McDonald croes linech, so mae dyfodol disgled o flanau, so nhw'n dechreuad o gyrfa fe, so neis i cael cais o'r starter fyna hefyd. A Johan, ti'n wared y ran fyna hefyd yn y cais yna? Ie, fi pot yn apus yna. O'r diwedd sgori off starter, ond na just gweithio trwy'r gêm a trial ffind y mas, gwagle, yn amddiffyn nhw a gath yn off, rhaid i'r diwedd o'n neis. Byddai'n neis i cael pwynt bonus, ond yn noson fel heno, ni'n apus just gyda'r buddugoliaeth. Ond mae pethau yn mynd yn dda i chi, y tymor yn edrych yn wych, chi'n dechrau pethau fel wnaethoch chi orffen y tymor diwetha. Diolch o galon, chi off nawr y clwb i ddathlu? Dim ond nos iau. Dim ond nos iau. Mae Ricky moyn un. Mae fe'n llygadu peint allai weid. Boys, diolch o galon, na adael i chi fynd. A tra bod nhw'n ein gadael ni, fyna, ni gyd yn closio at ein gilydd. Mae fel buses yma, pawb yn mynd a dod. Mae digon o gyffro eto i ddod o ran uwch gyngor Cymru dros yr wythnosau nesaf. Yr Indigo Prem ym mis Hydref. Ar S4C. Llanebwy yn ebyn. Llanymddyfri. Abertawe yn erbyn. Aberafan.
Ie, digon o gythro eto i ddod. Bois, beth am i ni gloi pethau lan wrth i chi grynhoi popeth i ni o ran Llanymddyfri, edrych yn wych fel o'n i'n sôn, 19 allan o 20 posib, a maen nhw wedi chwarae tîmau da iawn yn barod. Merthyr, Pontypridd, Caerfyrddin, Heno, maen nhw wedi chwarae Caerdydd. Mae'r tîmau anodd wedi i curo. Odyn, a fi'n credu Heno yn esiampl da o'r hyder sydd gyda nhw a beth maen nhw wedi dod o tymor diwetha mewn i tymor yma. Ond fi'n credu cymeryd nhw lot o hyder mas o'r gêm na fel dechreuon nhw, fel troi nhw fe rown fel oedd y gêm yn mynd mlaen. A gêm fawr i ddod yn erbyn Glynebwy ym Mhenpethefnos o ran Caerdydd. Mae angen buddugoliaeth yn gogloi Castellnedd nesa iddyn nhw. Mae nhw angen cael eu tymor nhw ar y trywydd cywir yn gogloi. Wel, wrth gwrs, lot o enghreifftiau o gwaith da maen nhw'n neud heno, maen nhw dim quite y tîm o'n nhw blwyddyn diwetha, felly fi'n siŵr bydd y tîm y fforddi yn awyddus i gwella ar ambell i beth bach i gael buddugoliaeth wrthos nesaf. Bois, diolch o galon i chi am eich cwmni. Typical, mae'r glawd i stopo nawr yn do. Ie, wastad yn digwydd, yn diwe. Falle bod ni'n mynd off i gael curry a chips nawr yn y clwb, ond cyn hynny, cyfle i weithio chi am bopeth sy'n digwydd ar S4C o ran y chwaraeon cartre, chwaraeon Cymru, y cam nesa, Ifan Phillips, cyfle i chi wylio hynny ar S4C nawr neu ar clic nes mlaen, a wedyn dydd Sadwrn yn y Cymru Premier, Ceicona yn erbyn Pen y Bont a Met Caerdydd yn erbyn Abertawe dydd Sul. Allwch chi ddal y gem yna ar ein gwefannau cymdeithasol ni. A fel o'n i'n sôn, gymaint mwy i ddod eto. Cwpan y byd wrth gwrs. Jonathan, Cwpan y byd yn fyw o Ffrainc. Nos Iau nesa am 9. Ymunwch ar tîm i gyd am yr hwyl a'r sbri. Ac yna edrych mlaen at Cymru yn erbyn Georgia nos Wener am 8. Y gêm i hun am 2 o'r gloch, ond ymunwch gyda ni am 1:15. Ac yna cofiwch am briw yn y bar. Nathan, mae yn crwydro clybiau Cymru. Mae yn fachan lwcus. Hynny gyd i gael ar ein llwyfannau digidol ni. Ond o ran heno yn y glaw o Llanymddyfri sy'n dathlu unwaith eto, y dechrau perffaith i'r tymor iddyn nhw. Nhw sy'n gosod y safon a nhw sydd yn fuddigol heno yma. Diolch yn fawr iawn i chi am eich cwmni. Diolch i'r ddau fan hyn yn y stiwdio hefyd. Welwn ni chi cyn bo hir. Hwyl fawr. Nos da.